အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါလို့ဒီနေ့อ่ะပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုဒီ sequential model ကိုနောက်ဆုံးပေါ့နော် deep learning ရဲ့နောက်ဆုံး specialization နောက်ဆုံး course လေးကိုလုပ်နေတာ week 2ရောက်နေပြီပေါ့နော်ဒီ week 2မှာအဓိကကြတော့ဒီဘာပြောရမလဲဒီလိုမျိုးဒီ text တွေကိုပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးဒီ pattern တွေဘယ်လိုပြောင်းလိုက်လဲပေါ့နော်ဘယ်လိုပြန်ပြီး represent လုပ်လဲဆိုတဲ့ဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးအသေးစိတ်သူပြောသွားမယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုဆိုတော့ဒီဟာရေးကတော့ဒီ text ဒီ analytic ဘယ်မှာတွေသုံးတာများလဲဆိုရင်ဒီမှာဆိုသူ example application တွေသူပေးထားတယ်ပေါ့နော်ဒီ sentiment analysis လို့ပြီးသွားရင်ဒီ sentiment analysis ဆိုတာကိုအခုစာတပုတ်ဖတ်လိုက်ရင်ဒီဟာအရန်ဆိုးတဲ့ဘက်ရောက်နေတာကောင်းတဲ့ဘက်ရောက်နေတာပေါ့နော် positive sentiment ဆိုတာလူရဲ့အနေအထားကိုစိတ်နေစိတ်ထားပုံစံမျိုးပိုပေါက်တယ်ပေါ့နော်သူတို့ sentiment ကိုလာဘက်လာဒါကောင်းတယ်မကောင်းတာအဲ့ဒါပဲအဓိကစစ်တာပေါ့နော်ဒါဖြစ် Twitter ကဒီလိုမျိုး short sentence တွေတော်တော်များကြ sentiment analysis လုပ်ကြရင်သုံးကြတာများတယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ဒီ name entity recognition ကလည်းဆိုတော့ UI မှာလည်းကြားဖူးတယ်ပေါ့နော်ဒီဟာကြတော့ဟိုမြန်မာနိုင်ငံဆိုမြန်မာနိုင်ငံဘယ်လို mention လုပ်ထားတာတွေဗါအဲ့လိုပုံစံမျိုးပေါ့နော်သူအဓိကဘယ်မှာသုံးလဲဆိုရင်လည်းဆိုဒီ Google search လုပ်တဲ့ခါမျိုးကြရင်ပေါ့နော်သူရဲ့ indexing လုပ်တဲ့ဟာမျိုးမှာပို့ပြီးအသုံးများတယ်ပေါ့နော်ဒီ name entity recognition သူနာမည်လည်းချက်နိုင်သလိုနောက်ပြီး company နာမည်လည်းချက်နိုင်တယ် country နာမည်လည်းချက်နိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါအဓိက recognize လုပ်တာပုံစံမျိုးပေါ့နော်ဒါကအလူနာမည်ဒါမှမဟုတ်လည်းအင်္ဂလိပ်စာလုံးတာအဲ့လိုပုံစံမျိုးစစ်တဲ့ဟာမျိုးပေါ့နော်နောက်တစ်ခါကျဒီ machine translation ဒါကြတော့ဒီလည်းဆိုဒီဒါ translate language ရခဏမျိုးမှာပါ Google Translate သုံးဖို့တဲ့လူတွေဆိုလည်းသိထားမိပါပဲမြန်မာနဲ့အင်္ဂလိပ်ပြောင်းတာတော့အင်္ဂလိပ်နဲ့မြန်မာပြောင်းတာတော့ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးအကုန်သူတို့ရဲ့ဒီ sample ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်သူတို့ input တွေကိုကြည့်မယ်ဆိုဘာတွေလဲဆိုတော့ text တွေမှသိရတယ်ပေါ့နော်ဒါ server ဒီလိုမျိုး server data တွေပေးလိုက်ရင်ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူတို့ဒီဟာကို translate လုပ်တာမျိုးပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ်ရင်ဒီမှာကတော့နာမည် mention ပါလား entity တခုပါလားမဟုတ်မပါဘူးလားအဲ့လိုမျိုးစစ်တာမျိုးဖြစ်ဒါမှမဟုတ်ရင်လည်းဒီဟာလုံးဝမြန်မာလို translate လုပ်တာမျိုးဖြစ်အဲ့လိုပုံစံမျိုးတွေနဲ့သွားတာများတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုဆိုတော့ဒီနေ့ကအဲ့လိုဆိုဒီဗီဒီယိုလေးသွားကြည့်အောင်တော့သူဒီမှာပထမဆုံးမှတ်သက်တစ်ခုသူကပြောရတယ်ပေါ့နော်ဒီဟာဆိုရင်အဲ့လိုဆို text တွေကိုဒီ beta ဖြစ်ပေါ့နော် numerical value တွေပြောင်းတဲ့ခါကျရင်သုံးတဲ့ method လေးတစ်ခုပေါ့နော်ဒီဟာလေးကိုတစ်ချက်လမ်းကြည့်ရအောင်7 minutes ဆိုတော့နည်းနည်းသိခံပြီးကြည့်ရအောင် Hello and welcome back. Last week you learned about RNNs, GRUs, and LSTMs. In this week, you see how many of these ideas can be applied to NLP, to natural language processing, which is one of the fields of AI that is really being revolutionized by deep learning. One of the key ideas you learn about is word embeddings, which is a way of representing words that lets your algorithms automatically understand analogies like that man is the woman as king is the queen, and many other examples. And through these ideas of word embeddings, you'll be able to build NLP applications even with modestly sized or even with relatively small label training sets. Finally, towards the end of the week, you see how to de-bias word embeddings. That's to reduce undesirable gender or ethnicity or other types of bias that learning algorithms can sometimes pick up. So that, let's get started with a discussion on word representation. So far, we've been representing words using a vocabulary of words, and our vocabulary from the previous week might be, say, 10,000 words. And we've been representing words using a one-hot vector. So, for example, if man is word number 5391 in this dictionary, then you represent it with a vector with a 1 in position 5391. And I'm just going to use O subscript 5391 to represent this vector, where O here stands for one hot. And then if woman is word number 9853, then you represent it with O subscript 9853, which just has a 1 in position 9853 and zeros elsewhere. And then other words, king, queen, apple, orange would be similarly represented with one hot vectors. One of the weaknesses of this representation is that it treats each word as a thing unto itself, and it doesn't allow an algorithm to easily generalize across words. For example, let's say you have a language model that has learned that when you see I want a glass of orange blank, well, what do you think the next word will be? Very likely to be juice. But even if the learning algorithm has learned that I want a glass of orange juice is a likely sentence, if it sees I want a glass of apple blank, as far as it knows, the relationship between apple and orange
is not any closer as the relationship between any of the other words, man, woman, king, queen, and orange. And so it's not easy for the learning algorithm to generalize from knowing that orange juice is a popular thing to recognizing that apple juice might also be a popular thing or a popular phrase. And this is because the inner product between any two different one-hot vectors is 0. If you take any two vectors, say queen and king, and inner product them, the inner product is 0. If you take apple and orange and inner product them, the inner product is 0. And the Euclidean distance between any pair of these vectors is also the same. So it just doesn't know that somehow apple and orange are much more similar than king and orange or queen and orange. So wouldn't it be nice if instead of a one-hot representation, we can instead learn a featurized representation where for each of these words, man, woman, king, queen, apple, orange, or really for every word in a dictionary, we could learn a set of features and values for each of them. So for example, each of these words might have, we want to know what is the gender associated with each of these things. So gender goes from -1 for male to +1 for female. Then the gender associated with man might be -1, for woman might be +1. And then if you're actually learning these things, maybe for king you get -0.95, for queen +0.97, and for apple and orange, sort of genderless. Another feature might be, well, how royal are these things? And so the terms man and woman are not particularly royal, so they might have features values close to 0, whereas king and queen are highly royal, and apple and orange are not particularly royal. How about age? Well, man and woman doesn't connote much about age. Maybe man and woman implies that they're adults, but maybe neither necessarily young nor old, so maybe values close to 0, whereas kings and queens are almost always adults, and apple and orange might be more neutral with respect to age. And then another feature for, is this a food? And, well, man is not a food, woman is not a food. Neither are kings and queens, but apples and oranges are foods. And there can be many other features as well, ranging from what is the size of this? What is the cost? Is this something that is alive? Is this an action, or is this a noun, or is this a verb, or is it something else, and so on. So you can imagine coming up with many features, and for the sake of illustration, let's say 300 different features. And what that does is it allows you to take this list of numbers. I've only written 4 here, but this could be a list of maybe 300 numbers that then becomes a 300-dimensional vector for representing the word man. And I'm going to use the notation E subscript 5391 to denote a representation like this. And similarly, this vector, this 300-dimensional vector, or 300-dimensional vector like this, I would denote E9853 to denote a 300-dimensional vector we could use to represent the word woman, and similarly for the other examples here. Now, if you use this representation to represent the words orange and apple, then notice that the representations for orange and apple are now quite similar. Some of the features will differ because the color of an orange and the color of an apple, the taste or some of the features will differ. But by and large, a lot of features of apple and orange are actually the same, or take on very similar values. And so this increases the odds of the learning algorithm that has figured out that orange juice is a thing to also quickly figure out that apple juice is a thing. So this allows it to generalize better across different words. So over the next few videos, we'll find a way to learn word embeddings, which is basically learn high-dimensional feature vectors like these that gives a better representation than one-hot vectors for representing different words. And the features we'll end up learning won't have a easy to interpretation, like that component 1 is gender, component 2 is royal, component 3 is age, and so on. Exactly what they're representing will be a bit harder to figure out, but nonetheless, the featurized representations we will learn will allow an algorithm to quickly figure out that apple and orange are more similar than, say, king and orange or queen and orange. If we're able to learn a
300-dimensional feature vector or 300-dimensional embedding for each word, one of the popular things to do is also to take this 300-dimensional data and embed it, say, in a 2-dimensional space so that you can visualize them. And so one common algorithm for doing this is the T-SNE algorithm due to Lauren van der Martin and Jeff Hinton. And if you look at one of these embeddings, one of these representations, you find that words like man and woman tend to get grouped together, king and queen tend to get grouped together, and these are the people which tend to get grouped together. Those are animals who tend to get grouped together. The fruits will tend to be close to each other. Numbers like 1, 2, 3, 4 will be close to each other, and then maybe the animate objects as a whole will also tend to get grouped together. But you see plots like these sometimes on the internet to visualize some of these 300 or higher dimensional embeddings. And maybe this gives you a sense that word embedding algorithms like these can learn similar features for concepts that feel like they should be more related, as visualized by that concepts that seem to you and me like they should be more similar, end up getting mapped to more similar feature vectors. And these representations were used, these sort of featurized representations in maybe a 300-dimensional space. These are called embeddings. And the reason we call them embeddings is you can think of a 300-dimensional space. And again, I can't draw a 300-dimensional space. It's maybe just a 3D one. And what you do is you take every word, like orange, and you have a 300-dimensional feature vector. So the word orange gets embedded to a point in this 300-dimensional space, and the word apple gets embedded to a different point in this 300-dimensional space. And of course, to visualize it, algorithms like T-SNE map this to a much lower dimensional space, so you can actually plot the 2D data and look at it. But that's where the term embedding comes from. Word embeddings has been one of the most important ideas in NLP, in natural language processing. In this video, you saw why you might want to learn or use word embeddings. In the next video, let's take a deeper look at how you'll be able to use these algorithms to build NLP algorithms. In the last mic error တက်နေတော့ sorry ပါ Okay ပါတခါလို့လေရောမောင်လေးပြည့်ပြည့်ဟိနေတက်ခန်းစီကောက်ကိုကြည့်နေပေါ့နော်အော် sorry ဗီဒီယိုမှာဒီဗီဒီယိုမဟုတ်လား okay ဒီဟုတ်ကဲ့ပါခဏစားအောင်နော်တို့လေးတို့ကဒီအဲ့ဒါပုံမှန်ကြတာပေါ့နော်အဲ့ဗီဒီယိုတူတူကြည့်တယ်တချို့ကြတာလည်းအဲ့ဆိုဒီ Zoom ကကြည့်ရလို့ရှိသလိုတချို့ကြတာလည်းကိုယ့်ဘာသာကိုကြည့်တာရှိရပေါ့နော်ဒီကကိုယ့်ဘာသာကိုကြည့်လို့လည်းရတယ်ဘယ်လိုကြည့်လို့ရလဲဆိုတော့အဲ့ဆိုအခုလို့ဆို audio နဲ့ join နိုင်ရမလားအဲ့လိုဆိုတော့ဒီ join with audio remove လုပ်လိုက်ရင်သူအတန်မထွက်လာတော့ Zoom ကလေအဲ့လိုမျိုးလည်းကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ကောက်တချို့ကြအဲ့လိုမျိုးကြည့်တာများတယ်တော်များတယ်လို့ဆိုတော့တူတူကြည့်ကြတယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့မှဒီကြည့်ပြီးသွားရင်7 minutes ဆိုလဲ7 minutes ပေါ့နော်5 minutes ဆိုလဲ5 minutes တူတူကြည့်ကြတယ်ကြည့်သွားလို့ပြီးတော့မှဒါနဲ့သူဆွေးနွေးကြတဲ့သဘောလေးပေါ့နော်တယောက်အမြင်တယောက်ပြောပြရဲပုံစံမျိုးပေါ့အမှန်တော့ဆရာတွေပြောင်းနေတာပေါ့နော်ဆရာရဲ့ဥဆောင်ဆွေးနွေးရတယ်ပေါ့နော်ဒီနေ့က Alex တယောက်ပဲရှိရဆိုအန်ကာဝင်ကိုပေါ့နော်ဟုတ်ပြီလားဆရာတွေကလုံးဝစမလားအကြောင်းမကြပဲသူတို့တွေစလာသေးလားမစင်တာခုနတော့တစောင်းတွေ့လိုက်တယ်ဟုတ်လားဒီလမ join နိုင်ဆိုတယ်ဘယ်ကိုသက်လားကိုကြော်လားတော်လေးတဲ့ကိုတက်နိုင်ဆိုဟုတ်ပါပြီဆရာတွေဆိုတော့ကအေး work from home ရတယ်တို့တွေတက်တာတက်နေတယ်တို့တွေတော်တော်များအိမ်မှာလုပ်နေရတော့လေဟုတ်ကဲ့ဘာအားလုံးလို့လည်းပြီးပြီဆိုတော့လည်းစဆွေးနွေးရအောင်ပေါ့နော်အရင်ဗီဒီယိုမှာအရင်နှစ်ပတ်မှာပေါ့နော်အဲ့ဒါတော်တော်များများဒီ sentence တွေကနေပြီးတော့ဒီလိုမျိုး better ပြောတဲ့ခါကျရင် one hot encoding အကြောင်းကိုတို့အဲ့ဒါတွေသုံးထားတာများတယ်ပေါ့နော်ဒီဟာကိုလည်းသူ one hot encoding နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူ sample လေးပြောသွားတယ်ပေါ့ဒီ one hot encoding လုပ်မယ်ဆိုတော့အဲ့ဆိုပထမဆုံးရှိရမှာဒီ dictionary လို့ခေါ်ရဲပေါ့နော် vocabulary တစ်ခုရှိရမယ်ပေါ့နော်အင်္ဂလိပ် vocabulary ဖြစ်နိုင်တယ်လို့ဒါမှမဟုတ်တခြားပေါ့နော်ကိုစုလာတဲ့ vocabulary list တစ်ခုရှိပြီးတော့မှဒါလည်းပြီးတော့မှအဲ့ဒီဟာနဲ့ cross check လုပ်ပြီးတော့ဒီ one hot encoding လုပ်လို့ဆိုတဲ့သဘောပေါ့နော်ဒီ woman ဆို woman man ဆို man တွေ့နေရအကြရင်က one baby ချို့နေရာအားလုံးကြတော့0 ပေးပုံစံမျိုးပေါ့ဒီဟာ one hot encoding ကိုနားလည်လို့အဆင်ပြေမှာပါဒီ
ဒီဟာလေးကတော့လည်းဆိုဒီမှာ we one တစ်ခုမှမြင်လာဆိုတော့တိတ်တနာမရှိဘူးသူအဓိကဒီ sentence ဒီလိုမျိုးလောက်တာလည်းရတယ်ပေါ့နော်အဓိကပြဿနာကကြတော့ဒီစကားလုံးနှလုံးရဲ့နီးစပ်မှုပေါ့နော် similarity ပဲခေါ်လို့ရတယ်နော် relationship ကိုလည်းခေါ်လို့ရတယ်ပေါ့နော် similarity ဆိုတော့ပုံပြီးဘာသာပြန်တာကောင်းမယ်ထင်တယ်ဒီ orange နဲ့ apple နဲ့ကပြောမယ်ဆိုတော့အတီးတွေမှန်ဒီ model ကမသိနိုင်ဘူးပေါ့နော်တကယ်လို့ဒီ one hot encoding method ကိုလာသုံးမယ်ဆိုရင်ပေါ့ဒီလို king နဲ့ queen ရတယ်အမှန်ဆိုတော့တို့နှစ်ခုကဒါပြဿနာ somehow ပေါ့နော် closely related ဖြစ်နေတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့ဒီယောက်ျားနဲ့မိန်းမဆိုတာကလည်း closely related ဖြစ်နေတဲ့ပုံစံမျိုးလေးပိုပေါက်တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါလူတွေအနေနဲ့တော့ဒီဟာမျိုးလေးကိုမြင်နေပေါ့နော်ဒါလေးကတော့ association လို့လည်းပြောလို့ရတယ်အဲ့ဒါမျိုးလေးတော့မျက်စိလည်းမြင်ဒါပေမဲ့ကို one hot encoding လုပ်ထားတာဖြစ်တဲ့အတွက် model ကနေပြီးတော့ဒီဟာအဲ့လိုမျိုးရှိပါလားဆိုတော့ figure out လုပ်ရတာခက်တယ်ဆိုတဲ့သဘောလေးသူကနည်းနည်းပြောသွားတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုသူအဲ့ဒါအနေနဲ့ပြောရဆိုရင်ဒီ LS တို့လူတွေရဲ့မျက်စိမှာတော့ဒီ orange juice နဲ့ဒီ apple juice က similarity ဖြစ်တယ်ဆိုတာသိတယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ဒီလိုမျိုး machine learning မှာတော့ဒီ model ကသိကောင်းသိနိုင်မှာမဟုတ်ဘူးဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နော်ဒီ relationship ကိုရှားတာအရင်ခတ်မယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးသူကနည်းနည်းပြောရသလားလို့အဲ့လိုလေးနားလေပေါ့နော်အန်ကောင်းဒီညာဘာထည့်ပြောချင်တယ်ဒီလိုနေရာလေးမှာလေအဲ့ဆိုအဲ့လောက်တော့နားလေဒီဟာလေးကိုသူပြောတဲ့အချိန်မှာတော့လေဟုတ်တယ် Alex ပြောရတယ်လို့ပဲသူကပုံမှန်ဆိုလို့ရှိရင် one ရှိတယ်မရှိဘူးပဲဒီရှိပြီးသား test ကို break လုပ် tokenize လုပ်ပြီးတော့တစ်ခုချင်းစီမှာရှိတယ်မရှိဘူးပဲ count လုပ်တာ one hot encoding ကကြတော့ရှိရင် 1 မရှိရင် 0 ဆိုတော့ဒီ word တစ်လုံးနဲ့တစ်လုံးနဲ့ကြားထဲမှာရှိတဲ့ relation ကိုသူကမမြင်ရအောင်သူအိမ်မှာတစ်ခုတကယ်တမ်း Featurized လုပ်လိုက်မယ် sorryအဲ့ဒီစတဲ့မှာဆိုလေအဲ့တစ်ခုသတိရတယ်သူပြောတယ်မှာလေဒီနှစ်ခုကိုသူဘာ operate လိုက်တာလဲဆိုတာပဲသူတစ်ချက်ပြောလိုက်တော့အဲ့မှာမတွေ့ဘူးဆိုအကလုံး0ပဲရတယ်ဆိုသူတစ်ချက်ပြော x operation ဘာ operation လဲမှတ်မိလားဒီစကလုံးနဲ့ကလုံးကိုသူကဘာလုပ်လိုက်မလဲဆိုတာ operation လုပ်လိုက်တယ်ဆိုတာမှတ်မိလားအခါလဲအဲ့ဒါမြင်လိုက်ခုနကအငါပြောနေရကြသူကအဲ့လို10ပဲရှိရဆိုတော့အကုန်လုံးကိုဒီ Featurized လုပ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာသူကဒီ word ဒီ sentence ထဲမှာဒီ man ဆိုတဲ့ word ကတော့ပါတယ်မပါဘူးပဲ count လုပ်သွားတာဆိုတော့ဒီ sentence ကို structure လိုက်သူကမမြင်လဲမမြင်ရတယ်လို့word တစ်လုံးနဲ့တစ်လုံးကြား relation ကိုလည်း one hot encoding မှာကြည့်လို့မရအောင်ကြည့်လို့မရတော့သူက word embedding သုံးမယ်ဆိုတာမျိုးဒီမှာ orange နောက်မှာ juice လိုက်မယ်ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးသူက orange နဲ့ apple ကိုမြင်ရင်juice ဖြစ်တဲ့နယ်ဆိုတဲ့သဘောမျိုးရှိရမှာဆိုတော့ကျန်တဲ့ man နဲ့ woman ရဲ့ king နဲ့ queen ရဲ့ juice မလိုက်နိုင်ဘာလို့ဆိုသူတို့ရဲ့ property မှာ juice ထွက်တဲ့ I mean ဒီရဲ့juice ထွက်တဲ့မရှိဘူးပေါ့နော်ဟုတ်တယ်အဲ့တော့ word embedding ကိုသုံးမယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာကိုသူပြောထားတာသူပြောထားတဲ့ Alex ပြောတဲ့ operation ကိုတော့မကြားလိုက်ဘူးအဲ့တစ်ချက်လေနော်သူဘာ operation လုပ်လိုက်ရင်တော့သူက value က0ပဲရမယ်ဆိုတစ်ချက်လေးမျက်စိလေးမြင်လိုက်သလားလို့ okay အဓိက relationship ကိုမသိရဆိုတဲ့အကြောင်းလေးကိုသူတော်တော်လေးထည့်ပြောသွားတယ်ပေါ့နော်လက်စစ်ပြန်ကြည့်ပြင်သူပြောထားတယ်ဒီ subtitle တွေကလည်းနည်းနည်းပေါ့နော်ပြောချင်တာတလွဲတွေဖြစ်ပြန်လာတယ်ဆိုတော့လေသိမှမအောင်ထားလိုက်ပါသူအဓိကသူဒီ operation တစ်ခုအဲ့ဒါဆို an operation ဘာ operation တစ်ခုလည်းမသိဘူးလုပ်လိုက်တယ်ပေါ့နော်ဒါဆို0ပဲထွက်လာဆိုဘာမှမရှိဘူးဖြစ်နေတဲ့ပုံစံမျိုးပေါက်နေဆိုသူချက်ပြောလိုက်တယ်ဒါလည်းထားလိုက်ပါနောက်တစ်ခုပြန်ရှာကြည့်အောင်နောက်တစ်ခုကဒီမှာ Alex question တစ်ခုတော့ရှိတယ်ပေါ့နော်မှန်တယ် how he gonna get this list ဒီ list ကိုသူပဲရမှာကိုယ့်ကိုယ်လုံးဝ figure လုပ်ရမှာလားသူကအဲ့ဒါပြောတာကြာသူကဘယ်လိုပြောမလဲ word embedding လို့ရှိရင် dimension တစ်ခုအထိ embedding လုပ်မယ်ပေါ့နော်ဥပမာဒီမှာကဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် row မှာပြထားတဲ့ gender တို့ race တို့ age တို့က properties တွေအဲ့တော့ဒီ man မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ properties ဒီမှာ dimension row 300ရှိမယ်ဆိုလို့ရှိရင်300အထိ embedding လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် तू ကအဲ့ဒါကိုcalculate လုပ်ပြီးတော့ embed လုပ်ပြီး value တွေထွက်လာမယ်ဆိုတဲ့သဘောမျိုး तू က exam ရဲ့သဘောမျိုးပြထားပါတော့တကယ်တမ်း embedding လုပ်ရင်ကတော့ဒီ dimension 300အထိ embedding လုပ်ရင်ဒီ dimension တစ်ခုချင်းစီကဘာကို represent ဖြစ်တယ်ဆိုတာမျိုးတော့မမြင်ရအောင်လို့ထင်တယ်ဟုတ်ဒါပေမဲ့ तू က exam ရဲ့သဘောမျိုးနဲ့ဒီရဲ့ what 6လုံးမှာ man woman king queen apple နဲ့ orange 6လုံးမှာဒီရဲ့ row က dimension 300လုံးရဲ့ properties တွေကိုပြန်ပြီး तू က embedding လုပ်လိုက်ရင်ဒီ value တွေထွက်လာမယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာကိုပြောတာအဲ့ဒါဒီ gender အဲ့ဒီ value တွေကဒီ gender တို့ race တို့ feature တွေကကိုယ့်ကိုယ်လုံးကလို့ဒီသဘောပုံစံမျိုးပေါက်နေပေါ့နော်ပြန်ဒီ feature တွေကိုယ့်ကိုယ်ရွေးချယ်ရတဲ့ပုံစံမျိုးပေါက်နေအဲ့လိုလားဟုတ်တယ်
ဟုတ်တယ်ပေါ့နော် embedding လုပ်လိုက်လို့ရှင် embedding algorithm တစ်ခုသုံးလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှင်သူကအဲ့ဒီမှာပြထားတဲ့ row gender လို့ရာရဲ့လို့လိုမျိုးကိုစားပြုတဲ့ dimension 300ထွက်လာမယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့အဲ့300ကဘယ်ကောင်က gender လဲဘယ်ကောင်က age လဲတော့ဟိုကသိရမှာမဟုတ်လို့ထင်တယ်ဒါ example တဘောမျိုးနဲ့သူကပြထားတဲ့တဘောမျိုးဖြစ်မသူပြောတဲ့ဟာဒါအမှန်မှန်ဆိုဒီဟာလေးကြည့်မယ်ဆိုဒါ association မှသိရတယ်ပေါ့နော် similarity လည်းသိလို့ရပြဿနာဒီ man တို့ဒီ gender နဲ့ပို့ပြီးပို့ဆိုင်နေပေါ့နော်သူတို့ကဒီဟာ man နဲ့ဒီ woman နဲ့ကဒါ opposite negative နဲ့ positive ဆိုရင်ကြည့်ပါလားလုံးဝ opposite man သိရတယ်ပေါ့နော် king နဲ့ queen ဆိုလည်းဒီမျိုးသိလို့ရတယ်အဲ့တော့ဒီ king ကို value နဲ့ဒီ man ရဲ့ value တန်းကြည့်မယ်ဆို similar minus value တွေဖြစ်နေတယ်သူတို့နှစ်ခုက similar နဲ့ဖြစ်တဲ့ပုံစံမျိုးလည်းပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုပုံစံမျိုးလေးပိုပေါက်တယ်လို့ဖြစ်နေတယ်ဒီ king နဲ့ queen မှာဆိုလည်းသူတို့နဲ့ royal တွေဖြစ်တဲ့ association ကပုံမြင့်နေပေါ့နော်အဲ့ဒါပုံစံမျိုးလေးပြီးတော့ဒီအသီးနှံနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းကြည့်မယ်ဆို food category မှာတော်တော်လေးမြင့်နေဆိုတဲ့သဘောလေးပေါ့နော်ဒီဟာဒီကဒီလိုမျိုး what represent what ပါလဲဘယ်လိုခေါ်လဲဒီ what embedded လုပ်တဲ့အဓိကယူရချက်ကကြည့်ရတာသူပဲသူတို့နှစ်ခုရတဲ့မျိုးပေါ့နော်သူတို့ association ဖြစ်တာမဟုတ်လဲသူတို့ရဲ့ similarity ဖြစ်ပေါ့နော်သူတို့ category ဖြစ်ပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုပို့ပြီးတော့မြင်တာထင်တာရှိလာအောင်လုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးပေါက်နေသလားလို့ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးမြင်နေဒီမှာသူပြောတဲ့အရာဆိုရင်ပေါ့နော်တခြားလူတွေရော question တွေရှိလားမလဲဒါလေးကိုအဓိကတော့ဒီဟာ one hot encoding သုံးမဲ့အစားပေါ့နော်ဒီဟာနောက် method တစ်ခုလို့ပြောလို့ရတယ်ဆိုတဲ့ပေါ့ဒီဟာကိုဆိုဒီဘယ်လိုပြောမလဲဒီ sentence ကနေပြီးတော့ဒီလိုမျိုးဒီ better ပြောင်းတဲ့ခါကြရင်ပေါ့နော် one hot encoding method လို့လည်းသုံးလို့ရမယ်သူ့မှာလည်းမကောင်းတာရှိတော့မကောင်းတာလည်းရှိရပေါ့နော်ဆိုးကျိုးလည်းရှိရကောင်းကျိုးလည်းရှိရအဲ့လိုအပြင်ပေါ့နော်ဒီ word embedding ဒီ word representation method လို့လည်းခေါ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုလည်းသုံးလို့ရမယ်အဲ့ဒါသုံးဖို့ဆိုဒီကသုံးတာဒီ featurized representation ဖြစ်တဲ့ဒီ feature တွေကဘာကြီးလဲဖြစ်တဲ့ဟာအရင်ဆုံးကိုတစ်ခုမဟုတ်တစ်ခုတော့ကိုနည်းနဲ့ရှာပြီးတော့သိရမယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့မှဒါရင်ဘယ်မျိုး value ထွက်လာလို့ရမှာဖြစ်တဲ့ဒီဟာကိုယ့်ရဲ့ဟာဘာလဲဆိုတာဒါမမအောင်ဆိုရင်ဒါ hand engineer လုပ်ရမယ်ကိစ္စပဲဒီဟာကတော့လေဘာလို့ဆိုတော့ဒီဟာ gender moral ရပါဒီဟာကြတော့ model ကို supervise ပေးတော့မှသိမှာလေဟုတ်တယ်ဟုတ်အဲ့လိုဆိုတော့ဒီဟာက somehow hand engineer လုပ်ဖို့လိုအပ်တယ်လို့မြင်တယ်ပေါ့နော်အဓိကတော့ဒီဟာလေးကိုပဲသူအဓိကပြောဆိုတဲ့သဘောလေးပါပဲဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လေဒီဟာလေးကိုရှင်းပြလာအော်နောက်တစ်ခုကြံနေမိပါတယ်ဒီမှာ7.4ဒီဟာကျတော့ဒီ graphing visualization လုပ်လို့ဆိုတဲ့ဘောကပို့ပြီးတော့ဒီ electro human တွေက 2D ပဲပို့ပြီးတော့ဦးစားပေးပြီးမြင်ကြရတယ်ပေါ့နော်တခြားဒီမှာဆိုရင်သူက300 dimension ရှိတဲ့ဟာကို 2D အနေနဲ့ပြောင်းထားတဲ့ paper လေးပေါ့နော်စိတ်ဝင်စားရင်ဒီ paper လေးတော့ဖတ်လို့ရတယ်ပေါ့ဒီဟာ library ရှိမှတင်တယ်ဆိုမှဆိုရင်ဒီ SME library ရှိတယ် TSNE အဲ့ဒီ library တစ်ခေါက်ကြားဘူးသလားလို့ဒီ library လည်းရှိမယ်ပေါ့နော်ပြီးမှသူဒီ site တွေပဲသုံးမယ်ထင်တယ်ကြည့်ရအမှဒီမှာဆိုဒီဟာကိုကြည့်ပို့ပြီးတော့မြင်တာထင်တာရှိတယ်ပေါ့နော်သူတို့ရဲ့လိုမျိုးတူတာကိုစုလာတဲ့ပုံစံမျိုးလေးပေါက်နေပေါ့နော်ဒီမှာဆိုလည်းတက်စီရဆိုရင်တက်စီတွေနဲ့စုထားပြီးတက်မှတ်ရတဲ့လိုမျိုးခွဲနေတဲ့ပုံစံမျိုးလေးပေါ့နော်သူ့ရဲ့ဒီdimension category မှာကြည့်မယ်ဆိုရင်အဲ့လိုမျိုးလေးမြင်နေပေါ့နော်ဒီဟာကပြောမယ်ဆိုရင်ဒီကဒါ method တစ်ခုပဲသူကနားလေအောင်သူ့ရဲ့ဒီ basic intuition ကတော့ဘယ်လိုဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်။ဘာကြောင့်သုံးလဲ association လိုအပ်တဲ့ပုံစံမျိုးကြောင့်သုံးလဲပါတယ်။အဲ့လိုပုံစံမျိုးပြောရတယ်လို့မြင်တယ်ဒီဗီဒီယိုက။ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အဆင်ပြေရလားညီမလေးရင်ထွေးအဆင်ပြေလားညီမလေး။စာလုံးလာကြိုက်ဟုတ်ကြည့်ပါ NS ကဲပါ။ဆရာမရှိဆိုတော့သိခံပါနော်။ဒါဆိုလည်းရန်တောက်ကြတာပေါ့နော်။သူကခုနက dimension 300ဆိုလို့ရှင်ဒီမှာကနေသူက30ကနေ20 3000ကနေ20ဆိုပြီးပြောထားပါဘောနော် TSN ကပဲအချိန်မှာ20မဟုတ်ဘူးအန်ကိုင်သူက3000နဲ့ 2D sorry okay TSN ကပဲအချိန်မှာသုံးလဲဆိုတော့ဒီ dimensionality reduction ကိုလုပ်တဲ့အချိန်မှာသုံးတယ်ပေါ့ပြီးတော့ TSN ရဲ့အတားချက်ကဘာလုပ်လို့ရလဲဆိုတော့သူကဒီ dimension 300မှာပြတဲ့ point တွေကဒီ 2D ကိုချိန်တဲ့အချိန်မှာ location မပြောင်းသွားဘဲနဲ့နီးတဲ့ကောင်ကဆက်နီးပြီးတော့ရှိဒီမှာဆိုတော့သူအခုဒီလိုမျိုးသူ embedding ဆိုတဲ့စကားလုံးလည်းသူနည်းနည်းလေးရှင်းပြတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြီးကိုတိတ်ပြီးတော့အရန်ကြီးတော့နားမလဲသလားလို့ဒါပေမဲ့သူပြောတဲ့ idea တော့နည်းနည်းနားလဲသွားတယ်ပေါ့နော်ဒီ embedded လုပ်တဲ့ပုံစံဒါ300 dimension မျက်စိတွေမမြင်နိုင်သေးဘူးပေါ့နော်ကိုရီ human brain ကအဲ့လောက်ထိ explore မလုပ်နိုင်သေးဘူးဆိုတော့လေအဲ့ဒါလေးတော့သူအဓိကတော့ဒီ300လောက်ရှိတဲ့ဟာကိုပေါ့နော်ဒီ 2D ပြောင်းလိုက်တာဘယ်လိုပုံစံမျိုးဖြစ်လာလဲဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးလေးပေါ့နော်ကဲပါနောက်တစ်ခုတော့ကြည့်အောင်ဒါကကြလို့ဆိုဒီ word representation တုံထားရတယ်ပေါ့နော် featurized representation လို့လည်းခေါ်ပါတယ်ဆိုပြီးသူရေးထားတယ်ပေါ့နော်ဒီစကားလုံးလေးတွေမှတ်ထားကြပါလို့ quiz မှာပြန်ပါကောင်းပြန်ပါနိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆို quiz ဆိုမကြည့်ရသေးဘူးလို့ဆိုတော့ဒီ word embedding တစ်ချက်သွားကြည့်အောင်ပါလဲပေါ့နော်ဒီဟာလည်း word embedding ဒီဟာလည်းအော်ဒါကသုံးချနေပေါ့ဒီဟာကကြတော့သူရဲ့ဒီ idea ကိုရှင်းပြတာထင်တယ်ဒီကတော့ဘယ်လိုသုံးမလဲဆိုတဲ့ဟာကိုပြောပြမှာထင်တယ်ဒီ Elizabeth နဲ့သူ name entity recognition နဲ့ပတ်သက်ပြီးပြောရတယ်ပေါ့နော်ဆက်ကြည့်အောင်လို့
Okay, speaker on my B. A featurized representations of different words. In this video, you see how you can take these representations and plug them into NLP applications. Let's start with an example. Continuing with the named entity recognition example, if you're trying to detect people's names, given a sentence like Sally Johnson is an orange farmer, hopefully you'll figure out that Sally Johnson is a person's name, hence the outputs one like that. And one way to be sure that Sally Johnson has to be a person, rather than say the name of a corporation, is that orange farmer is a person. So previously we had talked about one-hot representations to represent these words, x1, x2, and so on. But if you can now use the featurized representations, the embedding vectors that we talked about in the last video, then after having trained a model that uses word embeddings as inputs, if you now see a new input, Robert Lin is an apple farmer, knowing that orange and apple are very similar will make it easier for your learning algorithm to generalize to figure out that Robert Lin is also a human, is also a person's name. One of the most interesting cases will be, what if in your test set you see not Robert Lin is an apple farmer, but you see much less common words. What if you see Robert Lin is a durian cultivator? Durian is a rare type of fruit, popular in Singapore and a few other countries. But if you have a small label training set for the name entity recognition task, you might not even have seen the word durian or seen the word cultivator in your training set. I guess technically there should be a durian cultivator. But if you have learned a word embedding that tells you that durian is a fruit, so it's kind of like an orange, and a cultivator, someone that cultivates is kind of like a farmer, then you might still be able to generalize from having seen an orange farmer in your training set to knowing that a durian cultivator is also probably a person. So one of the reasons that word embeddings will be able to do this is the algorithms for learning word embeddings can examine very large text corpuses maybe found off the internet. So you can examine very large data sets, maybe 1 billion words, maybe even up to 100 billion words would be quite reasonable. So very large training sets of just unlabeled text. And by examining tons of unlabeled text, which you can download more or less for free, you can figure out that orange and durian are kind of similar, and farmer and cultivator are kind of similar, and therefore learn embeddings that groups them together. Now, having discovered that orange and durian are both fruits by reading massive amounts of internet text, what you can do is then take this word embedding and apply it to your name entity recognition task, for which you might have a much smaller training set, maybe just 100,000 words in your training set, or even much smaller. And so this allows you to carry out transfer learning, where you take information you've learned from huge amounts of unlabeled text that you can suck down essentially for free off the internet to figure out that orange, apple, and durian are fruits, and then transfer that knowledge to a task such as name entity recognition, for which you might have a relatively small labeled training set. Of course, for simplicity, I drew this as a forward only, as a unidirectional RNN. If you actually want to carry out the name entity recognition task, you should of course use a bidirectional RNN rather than a simpler one I've drawn here. But to summarize, this is how you can carry out transfer learning using word embeddings. Step one is to learn word embeddings from a large text corpus, very large text corpora, or you can also download pre-trained word embeddings online. There are several word embeddings that you can find online under very permissive licenses. And you can then take these word embeddings and transfer the embedding to a new task where you have a much smaller labeled training set, and use this, let's say, 300-dimensional embedding to represent your words. One nice thing also about this is you can now use relatively lower dimensional feature vectors. So rather than using a 10,000 dimensional one-hot vector, you can now instead use maybe a 300-dimensional dense vector. Although the one-hot vector is sparse and the
3-dimensional vector that you might learn through embedding will be a dense vector. And then finally, as you train your model on your new task, on your name entity recognition task with a smaller label data set, one thing you can optionally do is to continue to fine-tune, continue to adjust the word embeddings with the new data. In practice, you would do this only if your new task, only if this task 2 has a pretty big data set. If your label data set for step 2 is quite small, then usually I would not bother to continue to fine-tune the word embeddings. So word embeddings tend to make the biggest difference when the task you're trying to carry out has a relatively small training set. So it has been useful for many NLP tasks. Now just name a few, don't worry if you don't know these terms. It has been useful for name entity recognition, for text summarization, for co-reference resolution, for pausing. These are all maybe pretty standard NLP tasks. It has been less useful for language modeling and machine translation, especially if you're actually doing a language modeling and machine translation task for which you have a lot of data just dedicated to that task. So as you've seen in other transfer learning settings, if you're trying to transfer from some task A to some task B, the process of transfer learning is just most useful when you happen to have a ton of data for A and a relatively smaller data set for B. And so that's true for a lot of NLP tasks and just less true for some language modeling and machine translation settings. Finally, word embeddings has an interesting relationship to the face encoding set of ideas that you learned about in the previous course, if you took the convolutional neural networks course. So you will remember that for face recognition, we trained this Siamese network architecture that would learn, say, a 128-dimensional representation for different faces, and then you could compare these encodings in order to figure out if these two pictures are of the same face. The words encoding and embedding mean fairly similar things. So in the face recognition literature, people also use the term encoding to refer to these vectors, fxi and fxj. One difference between the face recognition literature and what we'll do in word embeddings is that for face recognition, you wanted to train a neural network that can take as input any face picture, even a picture you've never seen before, and have a neural network compute an encoding for that new picture. Whereas what we'll do, and you understand this better when we go through the next few videos, whereas what we'll do for learning word embeddings is that we'll have a fixed vocabulary of, say, 10,000 words, and we'll learn a vector, E1 through, say, E10,000, that just learns a fixed encoding or learns a fixed embedding for each of the words in our vocabulary. So that's one difference between the set of ideas you saw for face recognition versus what the algorithms will discuss in the next few videos. But the terms encoding and embedding are used somewhat interchangeably. So the difference I just described is not represented by the difference in terminology. It's just a difference in how we need to use these algorithms in face recognition, where there's an unlimited sea of pictures you could see in the future, versus natural language processing, where there might be just a fixed vocabulary, and everything outside that will just declare as an unknown word. So in this video, you saw how using word embeddings allows you to implement a step of transfer learning, and how by replacing the one-hot vectors we're using previously with the embedding vectors, you can allow your algorithms to generalize much better, or you can learn from much less labeled data. Next, I want to show you just a few more properties of these word embeddings, and then after that, we will talk about algorithms for actually learning these word embeddings. Let's go into the next video where you see how word embeddings can help with reasoning about analogies. Okay. In the last Okay, ba, tsa lo tyaw nyaw jit ne ba, khana jit khana sa aung lo tro. Okay, di ni di ha li pyan lou ja mai po no, kaung sa. Okay ba, a lo soတစ်ချက်တော့ကြည့်အောင်ဒီမှာပေါ့နော် Okay မောင်လေးတထွန်းဆိုကြံသေးတယ်ပေါ့နော်ခဏစာအောင်ဒီမှာလေသူတော်တော်များအရင်ဘက်ကဟာတွေနဲ့ပြောသွားတာရှိတယ်ပေါ့ဘသူ
by unidirectional RN နဲ့ bidirectional RN နဲ့ဘယ်လိုသတိရသေးလဲမသိဘူး။စာမလို့တပတ်ကြော်ပြီဆိုတော့မေ့နေကြတပတ်ကြော်မကတော့လဲစာမလို့ဘယ်လောက်ကြော်နေပြီ။တပတ်ဒီပတ်နဲ့ဆိုတော့တပတ်နဲ့တရက်တောင်ကြာနေပြီပေါ့နော်။အဲ့လိုဆိုတော့မမိသေးလား unidirectional တို့ bidirectional တို့မနော် unidirectional တို့ bidirectional ဒီကသူရဲ့ difference ကလည်းဆို relationship နည်းနည်းဆိုင်နေပေါ့နော်အရှိဒီစကားလုံးကို predict လုပ်တဲ့ခါကျရင်ဒီစကားလုံးရောဒီဘက်စကားလုံးတွေပေါ့အကလုံးကိုသိအောင်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးလုပ်ပြီးတော့မှဒီဘက်ကိုစကားလုံး predict လုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့ uni ကြတော့ဒီတိုင်း direction တစ်ခုလေးသွားတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နော်ဘိုင်းကကြတော့ဒီဘက်လည်းပြန်သွားတယ်အဲ့လိုပုံစံမျိုးပေါက်နေပေါ့နော်ဒီဘက်မမိလားမသိဘူးသူမျိုး deep RN နံပါတ်တွေပါနည်းနည်းပြောတော့လေဒီ arrow တွေဟိုဘက်ကိုဒီဘက်နဲ့သွားတဲ့ပုံစံမျိုးလေးအဲ့လိုမျိုးပုံစံနည်းပြတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်ဒီဟာကို entity ဖြစ်တဲ့အကြောင်း recognize လုပ်ဖို့ဆိုရင်ဒီက information ရလည်းအသုံးဝင်ကောင်းဝင်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့သဘောလေးမှာရှိတယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ပါအဲ့လိုဆိုအားလုံးတော့ပြီးနေပြီပေါ့နော်အဲ့လိုဆိုတော့နည်းနည်းကြည့်အောင်ဘောနော်ဒီဟာ name entity recognition example ဆိုပြီးသူပြောသွားတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာ name entity ကလူနာမည်ကိုပြောတယ်ပေါ့နော်ဒီလူနာမည်တစ်ခုလည်းမဟုတ်ဘူးနော် country နာမည်လည်းဖြစ်နိုင်တယ်လို့ currency လည်းဖြစ်နိုင်တယ်လို့အမျိုးမျိုးဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော် entity တစ်ခုမဟုတ်တစ်ခုသူကြတဲ့ entity ကိုက recognize လုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးကြရင်ဒီဟာမျိုး RNN သုံးတယ်ဆိုတဲ့သဘောလေးပေါ့ဒီမှာဆိုရင်အဲ့လိုတကယ်လို့ဒါဒီ one hot encoding ကြောင့်သူဒီမှာတိတ်မပြောသူတကယ်လို့ပြောရတာဒီ feature ခုနကဒီ word representation အကြောင်းသူနည်းနည်းပြောသွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုလုပ်တဲ့အခါမျိုးကြာရင်ဒီ orange နဲ့ဒီ apple နဲ့ relationship ကြတော့သူက food category ဖြစ်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီလိုမျိုး farmer ဖြစ်ကောင်သူ connect ပို့ပြီးတော့လွယ်ကူနဲ့ပို့ပြီးတော့ဘယ်လိုပြောမလဲ predict လုပ်နိုင်မယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီလိုသာဒိုရီရဲ့အဲ့ဒါဆိုတာဒီ Asia မှာနေတာတော့မသိဘူးပေါ့နော်ဒိုရီကအများကြီးကြားနေရပါပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီ Europe ကလို့ဒီ US ကလို့ဒါဒိုရီအောင်တစ်ခါမှမကြားဘူးတဲ့လူမျိုးတွေပေါ့နော်ဒီဟာသူတော်စင်ကာပူဝယ်နေနေပြောသွားတယ်ဆိုမှဆိုရင်ဒီမလေးရှားမှာဆိုဒိုရီန်သေးရတယ်ဒိုရီန်ကလုံးဝဒီအဲ့ဒါဆိုမစားနိုင်ဘူးနော်အနက်ကအရင်ဆုံးသွားကြအနက်မခံနိုင်အရသာတော့ကြိုက်ပါရဲ့ဒါပေမဲ့အနက်မခံနိုင်မစားဘူးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဒီအမှန်မှန်တော့ဒီဒိုရီယန်ကိုတကယ်လို့ကို trainer ရဲ့ model ကဒါလင်ဒိုရီယန်တစ်ခါမှမမြင်ဘူးတဲ့ဟာမျိုးဆိုရင်ပြဿနာတက်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့သဘောပေါ့နော်ဒိုရီယန်က fruit ဖြစ်တဲ့အကြောင်းသိချင်မှလည်းသိလိုက်မယ်ဆိုတဲ့သဘောလေးပဲသူမှ knowledge မရှိကောင်းလည်းမရှိနိုင်ဘူးဆိုတဲ့သဘောပေါ့နောက်တစ်ခုကဒီ farmer နဲ့ cultivator ဆိုတဲ့ဟာကလည်းပုံမှန်သူတို့ကစင်တူလေးတွေပေါ့နော်ဒီမှာမျိုးပြုစုပြောထားတဲ့ပုံစံမျိုးပိုပေါက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဆိုဒီနှစ်ခုကလည်းသူတို့ကဒီတူနိုင်တဲ့ပုံစံမျိုးပေါက်ကောင်းပေါက်မပေါက်နိုင်ဘူးလို့မြင်ကောင်းမြင်နိုင်တယ်ပေါ့နော်ကို့မှာတကယ်လို့ तू ကကို trainer ရဲ့ data တွေကအလုံးလောက်မရှိဘူးဆိုရင်ပေါ့နော်သူကကိုယ့်မှာရှိတာဒီလောက် data လေးပဲရှိတယ်ဆိုရင်ဒီစကလုံးလေးကိုသူမြင်မှုကောင်းမြင်မှုချင်မှမြင်မှုမယ်ဆိုတော့ sorry ဒီရန်တိုက်လို့မြင်မှုချင်မှမြင်မှုဆိုရင်သဘောလေးပိုပေါက်နေပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုဒီမှာဆိုအဓိကသူပြောချင်တဲ့ဟာတကယ်လို့ဒီမှာ transfer learning ကိုသုံးသင့်တယ်ဆိုသူနည်းနည်းလေးပြောသွားဒီမှန်နေဒီကိုယ့်ရဲ့ level data တွေကနည်းနည်းလေးပဲရှိရဆိုပေမဲ့လည်းပေါ့နော်အင်တာနက်ကနေပြီးတော့ဒီလိုမျိုးစကားလုံးတွေအများကြီးကိုရှာလို့ရတယ်ပေါ့နော်ရှာလို့ရပြီးတော့ကိုယ်တခု trainer အဖြစ်ဒါမှမဟုတ်လည်းသူများ trainer တဲ့ pre train model တခုသုံးပြီးတော့ပေါ့နော်သူတို့ရဲ့ relationship ကိုအရင်ဆုံးရှာပြီးတော့မှဒါလည်းကိုယ့်ရဲ့ model လေးပြန် train တဲ့ပုံစံမျိုးပိုကောင်းမယ်လို့သူပြောသွားတဲ့ပုံစံမျိုးနည်းနည်းလေးတော့ပေါက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုလေးနားလေအန်ကာနည်းထည့်ပြပြောချင်တာဒီနေရာမှာလေဘယ်လိုလေးလဲအဲ့ဒါဆိုအောင်တော့အဲ့လောက်တော့ကြံခဲ့တယ်ပေါ့နော်သူပြောလိုက်တဲ့အချိန်မှာဟုတ် Alex ပြောတယ်လို့ပဲဟုတ်တယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ဒီမှာသူ what embedding ရဲ့အရေးပါပုံလေးနဲ့နည်းနည်းတော့ပြောထားရလို့ထင်တယ်အဲ့ဒါမြင်လေသူဒီဟာဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီမှာလေးတာဒီဟာကိုပြောချင်တာအရှိရသူအနည်းရမှာဒီမှာလေးလားပြပြဆက် slide down ဟုတ် sorry အနည်းရမှာဆိုလို့ရှိရင်သူပြောချင်တာဒီ what embedding embedding သုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ orange နဲ့ apple နဲ့ကrelated ဖြစ်တယ်ဆိုတာ what embedding သုံးမှသူသိမယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုလဲfarmer နဲ့ဆိုတူတယ်ပေါ့သူရဲ့ embedding လုပ်လိုက်လို့ရှိရင် distance တွက်လိုက်လို့ရှိရင် farmer နဲ့တရားပေါက်သူရဲ့ distance 0ဖြစ်လာမယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် orange နဲ့ apple နဲ့ what embedding ကို distance ပြန်တွက်မယ်ဆိုရင်သူတို့နှစ်ယောက်ကအရင်နီးနေမယ်ဆိုတော့သူတို့က related ဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့သိလို့ရတယ်အဲ့လိုသိလို့ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီအနီးမှာဒီအရှိရဒီ orange ရှင်းလည်းတူတယ် farmer ရှင်း orange နဲ့ apple ကလည်းတူတယ် farmer ရှင်းလည်းတူတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီအရှိကအနီးက name နှစ်ခုကလည်းrelated ဖြစ်နေတယ်ဥပမာအပေါ်ကအနီးကနာမည်ဖြစ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အောက်မှာလည်းအနီးကဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့သဘောမျိုးပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့အနောက်က orange farmer apple farmer ဖြစ်နေတဲ့အတွက်သူနှစ်ခုလုံးက similar တော်ဖြစ်နေတဲ့အတွက်အရှိကဒီ subject နေရာမှာ name entity ကို recognize လုပ်ဖို့
အထောက်အကူပြုတယ်ပေါ့ပြီးတော့ခုန Alex ပြောတာလို့ပဲ transfer learning နဲ့ပတ်သက်ပြီးသူကဒီမှာ during မသိဘူးမမြင်ဘူး cultivator မမြင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်သူကtransfer learning ထည့်ပြီးတော့တုံးရမယ်ပေါ့ဒီရဲ့ what embedding မှာထပ်ပြီးတော့ transfer learning ထပ်ထည့်ပေးရမယ်ရှိပြီးသား model တွေမှာအဲ့လိုပုံစံမျိုးအခါခုနအန်နီကပြောတယ်ဆိုအန်နီကစဉ်းစားနေဘယ်သူလဲပေါ့အန်နီကပြီးတော့မှအော်ဆောင်းပါအန်နီကဆို nation ပေါ့တော့ခေါက်တော့ကြားပြီးတော့ပေါ့အန်နီကဆိုဒီ N နဲ့ E နဲ့ R ကိုပြောနေပါလားဆိုတာ3ရတယ်ဟုတ်တယ်အန်နီကဒီနာမည် name attribute recognition အဲ့တို့ကရုံးကနေဆိုတော့သိရမလားဆိုအန်နီကအဲ့လိုပဲဘာထင်သွားတယ်အနီးနားထင်သွားတာsorry ပါဒီကဲတိုင်းမစဉ်းစားမိအောင်တော့လေပေါ်လာလို့ဟာတာနေခုနဒီ transfer learning ကိုလည်း CNN မှာမြင်မှုပါတယ်လို့ transfer learning တရားတော့လောက်ပါခလေးတရားတော့မမိသေးတယ် transfer learning ကိုပြပြဟဲနေပါတော့မမိသေးတာ transfer learning ရပါတယ်ဟုတ်ပဲလေကြားလာလို့ရှိသေးတာ training တာပြန်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကယူသုံးတာအဲ့တော့ test တစ်ခုမှာသွားသေးတာပေါ့နော် data အများကြီးနဲ့ trainer တဲ့ဟာကိုနောက် test တစ်ခုက data မရှိတော့အဲ့ဒီသူ့ရဲ့ trainer တဲ့ဒီ weight တို့ body တို့သုံးပြီးတော့ပြန်ပြီး train တဲ့ပုံစံမျိုးလေးဒီတစ်ခါ CNN မှာလည်း CNN မှာဟုတ်အဲ့လိုတင်တာမမိတာ CNN မှာထင်တယ်လို့မမအောင်ဆိုဒီကလည်းအမှန်ဒီကလည်း concept တူပါပဲအဓိကကလည်းဆိုမှာကိုယ်မှ label လောက်တဲ့ data တွေကအတိုင်းအတာတစ်ခုထိပဲရှိရလေဟုတ်တယ်ဟုတ်ဒါပေမဲ့ဒီလိုမျိုးဒီခုနဒီမှာဆိုတော့ तू ကကိုယ်တိုင်မလုံနိုင်တော့မှာပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးဒီ corpus ဆိုတဲ့စကားလုံးကစကားလုံးအစ်စ်လေးပေါ့နော်ငါတို့ညီမလေးမကြားဘူးလားအမှန်တော့ तू ကလည်း data တွေကိုပြောတယ်ဒီ text byte တွေကို corpus လို့ခေါ်တယ်ဆိုတဲ့သဘောလေးပေါ့နော်ဟို NLP course မှာလက်တက်တာပြီး1မပြီးသေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုဒီချုပ်နေပြီပြောမသွားဖြစ်သေးcorpus ကစာပိုက်လို့လည်းပြောဘာသာပြန်လို့ရမယ်ဆိုတဲ့သဘောလေးပေါ့နော်ဒီ corpus တစ်ခုဆိုသူတို့ခေါ်ကြအများတွင် text ဆို corpus ဆိုပြီးတော့ဒီ NLP မှာသူ့ရဲ့တည်တည်စကားလုံးလေးပေါ့နော်ဒီမှာ text ပေးနေတာပါတယ်ဆိုတော့စာပိုက်အရှိပုံစံမျိုးပေါက်နေပေါ့နော်အဲ့လိုဆိုတော့တချို့ဒီဟာမျိုး pre-train model တွေအများကြီးလည်းရှိနေတာပေါ့နော်အဲ့လောက် data တွေကိုသူတို့ကိုယ်တိုင် train ပြီးတော့ online မှာလည်းမျိုး open source ထုတ်ထားတဲ့ model တွေလည်းအများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဖြစ်နိုင်လို့ရှိရင်ကိုယ်မှာ data နည်းနေတယ်ဆိုရင်ဒီကဒီ transfer learning ကိုအမြဲတမ်းသတိရပါပေါ့နော်အဲ့ဒီတစ်ချက်ဒီမှာဆိုရင်လည်းကိုယ်မှာတော့ data ဒီမှာဆို1000K သုံးလို့ဆိုတော့1000လား1000လားမဟုတ်10,000 okay နေပါဒီမှာတော့3လုံးပေါ့နော်အဲ့လောက်ပဲရှိတယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်အဓိကဒီကိုယ့်ရဲ့ data ကတော့ကိုယ်မှာတော့ data လုံလောက်ဖြစ်နေမှာတော့မဟုတ်ဟုတ်တယ်ဟုတ်အင်္ဂလိပ်စကားလုံးတွေကအများကြီးရှိတယ်ဟုတ်တယ်ဟုတ်အဲ့လိုဆိုဒါပေမဲ့ကိုယ်မှာ data ကို label လုပ်နိုင်တဲ့ဟာတွေကဒါမှမဟုတ်လေကို embed လုပ်ထားတဲ့ data တွေကအဲ့လောက်ပဲရှိတယ်ဆိုရင်ဖြစ်နိုင်လို့ရှိရင် transfer learning သုံးလို့ကျင်တဲ့သဘောပေါ့နော်နောက်တော့ဒီ embedding ဆိုတဲ့ဇာတ်ကိုသူသိနားမလည်ပါဆိုလို့လေဆိုပြီးတော့သူဒီမှာ embedding နဲ့ပတ်သက်ပြီးသေချာလေးပေါ့နော်ဒီအဲ့ဆိုဒီ face recognition မှာလည်းနည်းနည်းပြောသွားတယ်ပေါ့ဒီမှာသူပြောရတဲ့ network မှတ်မိသေးလား semi network ကိုဘယ်သူမှတ်မိသေးလဲ semi China network လေရလေ CNN module မှာလည်းဆိုတင်ရတယ်ပေါ့နော် face recognition နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အဓိကတော့ဒီအဲ့ဆိုဒီ face ကိုပေါ့နော် face တစ်ခုလုံးဒီလိုမျိုးခုန word တစ်ခု embed လုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးလေးပဲ face တစ်ခုလုံးကိုလည်းသူကဒီလိုမျိုးဒီ1 to 8 vector လေးပြောင်းလိုက်ဆိုတဲ့သဘောလေးပေါ့နော်ပြန်ပြီးတော့ summarize ချုပ်ပြီးတော့လုပ်လိုက်ဒီ face ကဒီ vector ဒီ embed လုပ်ထားတဲ့ value ဒီ face ကတော့ဒီ embed လုပ်ထားတဲ့ value ဒီခုနှစ်ခုကိုလုံးဝ similarity ကိုရှာပါတော့လားမှတ်မိလားမသိဘူးဒီ face နဲ့ဒီ face နဲ့ similarity ဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတော့ပုံတည်ပြီးအဲ့ဆိုဒီကတော့ recognize ဟုတ်ဒီဖြစ်ပါတယ်ဆိုနည်းနည်းပြောပါတော့လားမှတ်မိလားညာလေးမှတ်မိကြလားဘယ်သူမှတ်မိလဲနည်းနည်းတရလားမလေးရင်ထိုးလို့မလေးရဲမြတ်တို့ဘယ်သူမှတ်မိသေးလဲကျော်သူရေမှတ်မိလားCMS ကိုမှတ်မိလားကိုတက်နဲ့ကိုဆိုတော့ရင်ကွဲပါပြီအဲ့မှတ်မိအဲ့ပါတော့အဓိကတော့ဒီဟာဒီတော့ information အများကြီးပေါ့နော်ခုနကလည်းဆိုရဒီ encoding လုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်ဒီ embedding လုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပြောင်းလိုက်တာပေါ့နော်သေချာလေးတော့ dimension ကိုပြောင်းလိုက်လို့ဆိုသဘောလေးပဲခုနကလည်းဆိုဒီခုန feature ကလည်း what presentation မှာလည်း feature representation မှာဆိုလည်းကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီစကားလုံး woman ဆိုတဲ့စကားလုံးလေးလည်းဆို embedded လုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးလေးပေါ့နော်ဒီ face ကိုလည်းဆို embedded လုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးလေးပိုပေါက်တယ် similar ပုံစံမျိုးပေါက်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးသူနည်းနည်းရှင်းပြထားတယ်ဒီမှာမှန်တော့ဒီ embedding နဲ့ဒီ encoding နဲ့ကသူက symbiote စကားလုံးလေးဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးကိုလည်းနည်းနည်းပြန်ပြီးရှင်းပြထားတယ်ပေါ့နော်ဒီတချို့ literature တွေကြတော့ embedding သုံးကျင်သုံးမယ် future encoding သုံးကျင်သုံးမယ်လို့ပုံစံမျိုးလေးပေါ့နော်အဓိကဒီမှာဆိုရင်လည်းဆိုရဒီကဒီ E1 ကလည်းဒီမှာဆိုဒီ face ကို encode လုပ်သူလိုမျိုးပဲ E1 ဆိုရင်သူနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီခုနက anchor လည်းပြောပါလားဒီ orange ဆိုရင်သူ့မှာရှိတဲ့ encoding တစ်ခုရှိမယ် apple ဆိုရင်သူ့မှာလောက်ထားတဲ့ဒီ encoding ဒီ embedding တစ်ခုရှိမယ်သူတို့နှစ်ခုရဲ့ similarity ကတော့တော်တော်လေး proof ဖြစ်တဲ့အတွက်0လောက်ကတ်ချင်ကတ်မယ်လို့ဆိုတော့ဒီ encoding လုပ်ရတဲ့ value တွေက number တွေဖြစ်သွားတယ်ဟုတ်တယ်ဟုတ်သူတို့နှစ်ခုရဲ့ distance ကိုရှာလို့ရပြီခုနကဗီဒီယိုမှာပါတဲ့ဒီသူ့ရဲ့ graph လေးကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်လည်းဒီ
food တွေကတယောက်နဲ့အရင် closely အနီးကပ်တယ်အရင်ရှိနေသူတို့ညရဲ့ဒီ distance ကအရင်မကွာနေဘူးပေါ့ပြောနေဆိုတာအဲ့ဒါဆို dimension အနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ပေါ့နော် space အနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုသူတို့နဲ့ပို့ပြီး closely ဖြစ်နေတယ်ဆိုတော့ similarity ပုံများရဲ့ဆိုတဲ့သဘောလေးကိုပေါက်နေပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်လည်း तू ကခုနကကိုမှရှိတဲ့ sentence တော်တော်များများကို तू ဒီလိုမျိုး embedding လုပ်မယ်ဆိုတဲ့သဘောလေး तू နည်းနည်းလေးပြောပြသွားတယ်လို့အဲ့ဒါထင်လိုက်တယ်ပေါ့နော်โอเคပါအဲ့တော့တစ်ထပ်ဖြစ်ချင်ရရှိပြီဒါဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လေအဲ့ဒါမရှိတော့ပါဘူးမရှိတော့ဘူးအင်္ဂလိပ်စာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီ pre-train model တွေမှာနာမည်ကြီးတာတော့ဒီ Google ကလုပ်ထားတဲ့အပေါ့နော်နာမည်ဘာလေးလည်းမသိဘူး Google pre-train what to bet model ဆိုပြီးရှာလိုက်ရတယ်ဒီမှာလေ what to bet တိုင်း what to bet သူက what to be ဆိုတဲ့ဟာဆိုတော့ခဏနော် WRD ဟုတ်ဒီဟာဟုတ်ဒီဟာကိုသူဒီမှာလည်းသင်မယ်ထင်တယ်လည်းသတိထားမယ်ခုနကဒီ what to be what to bet ကိုဒီမှာဒီဟာဟုတ်အန်ကပြောတာဒီ what to better ဆိုတဲ့ဟာလေးဟုတ်ဒီဟာလေးလားဒါမှမဟုတ်တခြားဟာလားအောက်ဒီမှာပေါ့ what to bet ကတကယ်တော့ what Embedding တွေအခုမှတမျိုးလို့ပဲပြောလို့ရမယ်ဆိုတော့သူကဒီ frame model ဒီ one မှာဆိုလို့ရှိရင်သူကပြောထားတယ်ဟို transfer learning မှာအရင် frame model ကို download လုပ်ပြီးတော့မှကို့မှာဒီအသစ်ရှိတဲ့ word ကိုပြန်ပြီးတော့ transfer learning နဲ့ပြန်ပေါင်းပေါ်ရှိပြီးသား model မှာအဲ့တော့တကယ်တမ်း word တွေကအများများတော့ကိုယ့်ဘာနေကိုအစားအဆုံးရှိများ word တွေဆိုတော့ train mode ဆိုတာက expensive အရင်ဖြစ်တဲ့အခါမှာဒီ Google ရဲ့ model လိုမျိုးအင်္ဂလိပ်စာမှာဆိုရင်တော့ဒီ Google ရဲ့ pre-train model က word ပေါင်း3 million မသိဘူးသူတုံးထားတယ် train ပြီးသားရှိရပေါ့အဲ့ဒါလေးပဲ suggest လုပ်ချင်တာအဲ့တော့ကိုယ့်ဘာနေကိုအသစ် word အသစ်မျိုးထပ်ထည့်ခြင်းအဲ့ဒီမှာ transfer learning နဲ့ထပ်ပြီးပေါင်းလို့ရတယ်ဟိုတလောရလေးဒီနံပါတ်အဲ့ဒါအခုချိန်မှာဒီမှာကိုယ့်ကို trainerဒီ crash ကနေလုပ်တယ်လို့တရားမရှိတော့ဘူးလက်စမြင်တာတော်တော်များ pre train ကိုပြန်ပြီးဦးစားပေးတင်တယ်လို့မြင်အဲ့ဒီမှာ competition resource အလောက်ရှိတာမဟုတ်လေနောက်တစ်ခုကကျတော့ကိုမှာ Quran နဲ့ gathering အလောက်ရှိတာမှမဟုတ်တာအဲ့လိုဆိုတော့ဒီ pre train ဘက်ကိုတာပေးရမှာပဲကို data ပေါ်လေးအပေါ်လေးနည်းသွားပြီးတော့ touch ပဲလုပ်လို့ရမှာတည်ရမှာအဓိကသွားပြီးအစားဆုံးသွားလုပ်ဖို့ဆိုတာ impossible လို့မြင်တယ်ပေါ့နော် unless ကိုမှာအရင်ကို Google လို့ data အများကြီးရှိရင်တော့တမျိုးပေါ့နော်နောက်တစ်ခုအသတိထားတယ်ဒီ bus ဆိုရဟာလေအဲ့ဆိုဒီ NLP study group တစ်ခုလုပ်မယ်လို့ပြောပါရောလားသူမြန်မာဘာသာဦးစားပေးပြီးအဲ့လိုလုပ်ချင်နေဆိုရဲလဲဆိုတယောက်ပြောပါတယ်ဒီကမြန်မာအခုဒါကြအင်္ဂလိပ်စာအင်္ဂလိပ်စာမှာတော့ရှိပြီပေါ့နော်ဒါပေမဲ့မြန်မာအတွက်ပေါ့မြန်မာ character မြန်မာ text မြန်မာ corpus မြန်မာစာမှာမရှိသေးဘူးညီမတို့အန်ခါတို့စီမှာမြန်မာစာလုံးဝဘာမှမရှိသေးတဲ့ဘောမြန်မာရှိတယ်ပေါ့ဒီအဲ့တော့ဒီအများကြီးလောက်အောင်ပါမြန်မာစာတော့ကဒီ pre train model တွေပါမရှိတော့ကိုဘာနေကိုလုပ်မယ်ဆိုရင်အရင်ဟုတ်တယ်အဲ့ကြောင့်လာယူလဲတိတ်မဖြစ်ဘူး model တွေဒါမီ NLP တွေသူတို့အဲ့ဒါကြလဲစတန်တစ်ခုစဉ်းစားမြင်မြန်မာဘက်မှာတကယ်လို့မြန်မာအဲ့လိုမျိုးဟာတိတ်မရှိတော့ပေါ့နော်ဒီ sentiment analysis လုပ်ရင်တော့မြန်မာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေတော်တော်များအများကြီးလုပ်ဖို့လိုအပ်တယ်လို့မြင်တယ်ပေါ့နော်အခုချိန်မှာဒီ corpus လည်းတိတ်မရှိနောက်တစ်ခုအဲ့ဒါကပြောဖို့ပါလေအော်အဲ့ဒီဟာကိုသူတို့ဒီ NLP study group ဆိုပြီးလဲတစ်ခေါက် share ပါလားသူတို့ရေလုပ်ကြမယ်လို့ပြောရဲဒီလား bad model ကိုသုံးပြီးတော့လုပ်ကြမယ်ဆိုတာလည်းပြောနေကြတယ်ဟုတ်တယ်ဆက်စုလာအောင်ကိစ္စလဲဆက်စုလာတယ်ပေါ့တိတ်ချသူနဲ့မကောင်းဖြစ်နေဆိုလဲဆို okay call me after you yeah dance ဆိုပြီးပြောလိုက်ပါအဲ့လေတော်တော်လေးမစိုးသေးရမှာလူငယ်တွေအတွက်လည်းအနည်းဆုံးဒါတစ်ခုပေါဝင်လိုက်အနည်းဆုံးကိုသဘောတရားနားလေပါမယ်အနည်းဆုံးကို community ကို contribute တွေပုံစံမျိုးလေးပိုပေါက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးလေးနည်းနည်းသွားပြီးတော့ apply လုပ်ကြပါလို့ဟုတ်ပြီလား November 1ရက်နေ့ခွင့်ထားရတယ်ပေါ့နော်လို့ဆိုတော့ process ကြပါလို့ခဏလေးနော်အဲ့လိုဆိုတော့လေဆိုဒီဟာကိုတနိုင်နဲ့ထိုးနေပြီဆိုတော့ဒီမှာပဲရက်တင်တာဆက်သွားကြတာမလို့လုပ်တယ်ဟုတ်ရအောင် I wanna go or wanna stop here ဘယ်သူ go ကျင်လဲဘယ်သူ boat ကျင်လဲဒီနေ့နှစ်ခုပေါ့နော်ဒီပထမဆုံးကဒီ word representation ကိစ္စရဲ့ embedding သုံးတဲ့ကိစ္စရဲ့နှစ်ခုပေါ့နော်ဘယ်သူမှပုတ်ကြပါဆိုပြီးမှ yes လေးပြောရင်ပြောမပြောရင် no လေးပြောပေါ့နော်ဒီမှာ yes no ပြောလို့ရပါတယ်လို့သိလားချက်ပေါက်မှာပြောချက်ပေါက်မှာပတ်သက်ကျွန်းကျွန်းကတော့ yes ပြောကဲကျွန်းကတော့စာလုပ်ချင်တယ်ဆိုတရားဝဲရှိ okay democracy နော် vote ရတော့မှာ happy လုပ်မယ် vote လေးလုံးဝ practice လုပ်ကြမယ် vote based system လေး okay ဒီ3ယောက်ဆိုလဲဆက်သွားတယ်ပါတော့ချက်မှာတယောက်က stop တယ် okay ဘယ်သူလဲချက်မှာမလုပ်နဲ့လေသွားပြီးတော့ချက်မှာမလုပ်နဲ့လေokay stop တယ်ထုံးခိုင်နေရမရတော့ဘူးထုံးခိုင်ကောင်းမှုနေပြီမလေးချလူဆိုလိုက်အောင်ဒီမှာ3ယောက်က
သွားမယ်ပေါ့နော်ဒီမောင်လေးတယောက်ပဲဆိုတော့ sorry ပါမောင်လေးရေ democracy ဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့လိုဆက်သွားပါမယ်ကဲပါဒါလေးဆက်သွားကြည့်အောင်နော်အဲ့ဆာမလို့လည်းကြာနေပြီဆိုတော့နည်းနည်းလောက်အောင်ဟုတ်ပြီလားအဲ့လိုဆိုတော့လည်းဆိုဒီဟာကကြတော့ဒီ NLP နဲ့ word embedding နဲ့ပတ်သက်တာ properties ကြည့်အောင်သူ့ properties တွေကဘာလေးတွေရှိနေဆိုတော့ကြည့်အောင် By now, you should have a sense of how word embeddings can help you build NLP applications. One of the most fascinating properties of word embeddings is that they can also help with analogy reasoning. And while reasoning about analogies may not be by itself the most important NLP application, they might also help convey a sense of what these word embeddings are doing, what these word embeddings can do. Let me show you what I mean. Here are the featurized representations of a set of words that you might hope a word embedding could capture. Let's say I pose the question, man is to woman as king is to what? Many of you would say, man is to woman as king is to queen. But is it possible to have an algorithm figure this out automatically? Well, here's how you could do it. Let's say that you're using this four-dimensional vector to represent man. So this would be E5391. Although just for this video, let me call this E subscript man. And let's say that's the embedding vector for woman. So I'm going to call that E subscript woman. And similarly for king and queen. And for this example, I'm just going to assume you're using four-dimensional embeddings rather than anywhere from 50 to 1,000 dimensional, which would be more typical. One interesting property of these vectors is that if you take the vector E man and subtract the vector E woman, then you end up with approximately -1, negative minus another one is -2. That's about 0 minus 0, 0 minus 0, close to 0 minus 0. So you get roughly -2, 0, 0, 0. And similarly, if you take E king minus E queen, then that's approximately the same thing. That's about -1 minus 0.97, it's about -2. This is about 1 minus 1, since kings and queens are both about equally royal. So that's 0, and then age difference, food difference, 0. And so what this is capturing is that the main difference between man and woman is the gender, and the main difference between king and queen, as represented by these vectors, is also the gender, which is why the difference E man minus E woman and the difference E king minus E queen are about the same. So one way to carry out this analogy reasoning is, if the algorithm is asked, man is to woman as king is to what? What it can do is compute E man minus E woman and try to find a vector, try to find a word so that E man minus E woman is close to E king minus E of that new word. And it turns out that when queen is the word plugged in here, then the left-hand side is close to the right-hand side. So these ideas were first pointed out by Thomas Nikolov, Wen-Tao Yi, and Jeffrey Zweig, and it's been one of the most remarkable and surprising and influential results about word embeddings. And I think has helped the whole community get better intuitions about word embeddings, about what word embeddings are doing. So let's formalize how you can turn this into an algorithm. In pictures, the word embeddings live in maybe a 300-dimensional space. And so the word man is represented as a point into space, and the word woman is represented as a point into space, and the word king is represented as another point, and the word queen is represented as another point. And what we pointed out really on the last slide is that the vector difference between man and woman is very similar
to the vector difference between king and queen. And this arrow I just drew is really the vector that represents a difference in gender. And remember, these are points we're plotting in a 300-dimensional space. So in order to carry out this type of analogical reasoning to figure out man is the woman as king is the what you can do is try to find the word W so that this equation holds true. So you want there to be a high degree of similarity between, I'm going to use the term, I'm going to use S. And so what you want is to find a word W that maximizes the similarity between EW compared to E king minus E man plus E woman. Right, so what I did was I took this E question mark and replaced that with EW, and then brought EW to just one side of the equation, and then the other three terms to the right-hand side of this equation. So we have some appropriate similarity function for measuring how similar is the embedding of some word W to this quantity of the right. Then finding the word that maximizes the similarity should hopefully let you pick out the word queen. And the remarkable thing is this actually works. If you learn a set of word embeddings and find the word W that maximizes this type of similarity, you can actually get the exact right answer, depending on the details of the task. But if you look at research papers, it's not uncommon for research papers to report anywhere from, say, 30% to 75% accuracy on analogy reasoning tasks like these, where you count a analogy attempts as correct only if it gets the exact word right. So only if, in this case, it picks out the word queen. Before moving on, I just want to clarify what this plot on the left is. So previously, we talked about using algorithms like t-SNE to visualize words. What t-SNE does is it takes 300D data and it maps it in a very nonlinear way to a 2D space. And so the mapping that t-SNE learns, this is a very complicated and very nonlinear mapping. So after the t-SNE mapping, you should not expect these types of parallelogram relationships like the one we saw on the left to hold true. And it's really in this original 300-dimensional space that you can more reliably count on these types of parallelogram relationships in analogy pairs to hold true. And it may hold true after mapping through t-SNE, but in most cases, because of t-SNE's nonlinear mapping, you should not count on that. And many of the parallelogram analogy relationships will be broken by t-SNE. Now, before moving on, let me just quickly describe the similarity function that is most commonly used. So the most commonly used similarity function is called cosine similarity. So this is the equation we had from the previous slide. So in cosine similarity, you define the similarity between two vectors u and v as u transpose v divided by the lengths, by the Euclidean lengths. So ignoring the denominator for now, this is basically the inner product between u and v. And so if u and v are very similar, the inner product will tend to be large. And this is called cosine similarity because this is actually the cosine of the angle between the two vectors u and v. So if that's the angle phi, then this formula is actually the cosine of the angle between them. And so you will remember from calculus, I guess, that if this is phi, then the cosine of phi looks like this. So the angle between them is 0, then the cosine similarity is equal to 1. And if the angle is 90 degrees, the cosine similarity is 0. And then if they're
180 degrees apart, pointing in completely opposite directions, it ends up being -1. So that's where the term cosine similarity comes from, and it works quite well for these analogy reasoning tasks. If you want, you can also use square distance or Euclidean distance, u minus e squared. Technically, this would be a measure of dissimilarity rather than a measure of similarity. So we need to take the negative of this, and this will work okay as well. Although I see cosine similarity being used a bit more often. And the main difference between these is how it normalizes for the lengths of the vectors u and v. So one of the remarkable results about word embeddings is the generality of analogy relationships they can learn. So for example, it can learn that man is the woman as boy is the girl, because the vector difference between man and woman, similar to king and queen and boy and girl, is primarily just the gender. It can learn that Ottawa, which is the capital of Canada, but Ottawa to Canada is as to Nairobi as the Kenya. So that's the city capital is to the name of the country. It can learn that big is the bigger, as tall is the taller, and it can learn things like that. Yen is to Japan, since yen is the currency of Japan, as ruble is to Russia. And all of these things can be learned just by running a word embedding learning algorithm on the large text corpus. So it can spot all of these patterns by itself just by learning from very large bodies of text. So in this video, you saw how word embeddings can be used for analogy reasoning. And while you might not be trying to build an analogy reasoning system yourself as an application, this, I hope, conveys some intuition about the types of featurized representations or feature-like representations that these representations can learn. And you also saw how cosine similarity can be a way to measure the similarity between two different words embeddings. Now, we've talked a lot about properties of these embeddings and how you can use them. Next, let's talk about how you'd actually learn these word embeddings. Let's go on to the next video. Okay, bye. This is my. Okay, ညီမလေးရင်ထုတ်ကြည့်နေပြီးသေးဘူးပေါ့နော်ခဏလေးစောအောင်ဒီဟာလေးကအရင်ဗီဒီယိုမှာပါတဲ့ဟာလေးပေါ့နော်ဒီမှာဆို analogy ကို logic မှာလားမသိဘူးတစ်ခါသင်မှုသလားလဲဆိုတော့ကျောင်းတော့ analogy နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လေOkay ဟုတ်ပါပြီဒီမှာပေါ့နော်အဓိကသူတို့နှစ်ခုရယ်ခုနကသူ similarity ဆိုတဲ့စကားလုံးလေးသဘောကျတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုတော့သူ့ရဲ့ဒီ feature တစ်ခုနဲ့တစ်ခုတော့မတူတော့မလို့ကြောင့် gender feature ကိုဖြစ်မယ်ပေါ့နော်သူရှာတာဒါမှမဟုတ်လဲတခြား feature တွေဖြစ်မယ်ပေါ့ဒီမှာဆိုရင်ဒီ man နဲ့ woman နဲ့ king နဲ့ queen ရဲ့သူတို့နှစ်ခုရဲ့အဓိကလုံးဝ analogy အနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီ gender ကပေါ်ပြီးတော့ obvious ဖြစ်နေပါတော့ထင်သာမြင်သာရှိတဲ့ဟာမျိုးပေါ့ဒီမှာဆိုလည်းသူဒီ man နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီ encoding တစ်ခုရှိမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီတိုင်းပဲဒီမှာလည်းသူ embedding okay သူ encoding embedding တူဆိုပြီးတော့လည်း encoding မဲ့သုံးတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာလည်း embedding တစ်ခုရှိမယ်ပေါ့နော်ဒီမှာလည်း embedding တစ်ခုရှိမယ်ဆိုတဲ့သဘောလေးပေါ့သူဒီအဲ့ဒီတိုင်းပဲပေါ့နော်ဒီ king မှာလည်းသူ embedding တစ်ခုရှိမယ်ဒီ queen မှာလည်း embedding တစ်ခုရှိမယ်ပေါ့နော်သူကဒီမှာဆိုရင်သူကဒီ analogy ကိုသူကသွားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီ man က woman ဆိုရင် man ဖြစ်ရင် woman ဖြစ်တယ်ဆိုရင်ပေါ့နော် king ဆိုရင်ဘာဖြစ်တယ်လဲဆိုရင် question mark ပေးတဲ့ပုံစံမျိုးလေးပေါ့နော်အဓိကတော့ဒီမှာသူတို့နှစ်ခုရဲ့ distance ဘယ်လောက်กว่าလဲဆိုတော့အဓိက လိုက်ရှာတယ်ဆိုတဲ့သဘောလေးပိုပေါက်နေတယ်ဒီမှာဆိုအဓိကသူဘာလုပ်လိုက်လဲဆိုတော့ဒီ analogy တစ်ခုသူပထမဆုံးပေးတဲ့ sentence ကိုပေါ့နော်သူတို့နှစ်ခုရဲ့ဒီထွက်လာတဲ့ဒီမှာဆိုသူ mind လောက်လိုက်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီ distance လို့လည်းပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်သူကသူအဲ့တိုင်းလေးပဲသူရှာလိုက်တယ်ဆိုတဲ့သဘောလေးပေါ့နောက်ပိုင်းကျရင်သူဒီမှာတော့ဒီ distance ပြောသူလည်းပြောလို့ရတယ်နောက်ပိုင်းကျရင်ဒီ cosine similarity ရှာရတဲ့ဖြစ်နိုင်ဆိုတော့မဟုတ်လို့ Euclidean distance သုံးလို့ရှာရမျိုးလည်းဖြစ်ကောင်းဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်ဒီမှာတော့သူကမရှိတဲ့ထင်သာတနာရှိအောင်လို့ဒီ mind လောက်လိုက်တဲ့ပုံစံမျိုးလေးဆိုရင်ဒီမျိုးထွက်လာတဲ့ပုံစံမျိုးသူပြတယ်ပေါ့နော်ဒီဟာဆိုတော့သူလိုက်ရှာတဲ့ခါမျိုးကြရင်ပေါ့နော်ဒီသူ woman တစ်ခုပဲဒီ king queen တစ်ခုလေသူတွက်မှာမဟုတ်သူအားလုံးလိုက်တွက်မှာတည်တာအားလုံးလိုက်တွက်ပြီးတော့မှဘယ်ဟာဒီခုနကသူဒီရတဲ့ဘယ်လိုနဲ့အနည်းဆက်ဆုံးဖြစ်လဲဖြစ်တဲ့ဟာကသူကအဲ့ဒါနဲ့သူကလုံးဝယူလိုက်တယ်ဆိုတဲ့သဘောလေးပေါ့နော်ဒီပထမဆုံးသူကကန်ကောင်းပြီးတော့ queen ဆိုလဲ maybe queen နဲ့အနည်းဆက်ဆုံးဖြစ်ကောင်းဖြစ်မယ်ပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်လဲသူ apple ထပ်တွက်တွက်မယ်ဒါမှမဟုတ်လဲ orange တွက်မယ်ဒါမှမဟုတ်လဲသူတခြားဟာတွေထပ်တွက်မယ်ပေါ့နော်တွက်တဲ့ရရဲ့ value ပေါ်မူတည်ပြီးတော့မှပြန်ပြီးတော့သူကခုနကဒီမှာသူ့ရဲ့ equation အရဆိုရင်သတိထားမိလားမသိဘူး
သူလုံးဝ argument max လို့ပြောတဲ့ speed ဖြစ်တဲ့အတွက်သူအဲ့လိုမျိုးလိုက်ရှာပြီးတော့မှရတဲ့ value ကအများဆုံးတူတဲ့ဟာကိုလာရင်သူကယူတယ်ဆိုတဲ့သဘောလေးကိုပေါက်တယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုဒီ formula လေးကိုလည်းကြည့်မယ်ဆိုရင်သူဒီဟာလေးကသူမျိုးရွှေ့ရတဲ့ပုံစံမျိုးပါပဲဒီဟာအရင်ခတ်တဲ့ formula တော့မဟုတ်ဘူးlet's မြင်တယ်ပေါ့နော်အဓိကတော့သူဒီတစ်ပိုင်းလုံးက let's ကြည့်နေတာအဓိကတူစံဘာမှတော့တိတ်ပြီးတော့ trade 2မမြင်ဘူးနောက်တစ်ခုကသူပြောချင်တာလည်းသတိထားမိတာဒီခုနကလည်းဆိုဒီ SME သုံးတဲ့ဟာမထွက်လာတဲ့ဟာမျိုးထက်ဆိုင်ပေါ့နော်လုံးဝအဲ့လိုမျိုးတွက်မယ်ဆိုရင်အဓိကတော့တွက်ရင်ဒီမျိုး 3 dimensional space မှာတွက်တာပိုကောင်းတယ်ပေါ့နော်ပို့ပြီးတော့ထင်သာမြင်သာရှိတယ်သူတို့ဒီမျိုး relationship လည်းပြောလို့ရတယ် similarity ပိုမြင်ရမယ်ပေါ့နော်ဒီမှာတော့မြင်ကောင်းမြင်နိုင်တယ်ဒါပေမဲ့မမြင်ကောင်းလည်းမမြင်နိုင်ဘူးလို့ဆိုတော့သူက dimension အများကြီးကိုသူက reduce လုပ်ပြီးတော့ 2D ပြောင်းတာဖြစ်တဲ့အတွက်တချို့ဟာလေးကြတော့ဒီ300မှာရှိတဲ့ဟာမျိုးနဲ့တူကောင်းတူငယ်မတူတာလည်းဖြစ်ကောင်းဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးသူနည်းနည်းလေးထောက်ပြပြီးပြောသွားတယ်ပေါ့နော်ကြည့်မယ်ဆိုဒီ idea ဘယ်လိုလဲကြည့်လိုက်မယ်ဆိုဒါအရင် simple ဖြစ်တဲ့ idea ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါလေးတော်တော်လေးကိုလုံးဝ influence ဖြစ်ခဲ့ဆိုတဲ့သဘောသူပြောတာဖြစ်တယ်တခါကျရင်လုံးဝ simple idea တွေရတယ်မစိုးဘူးဆိုတဲ့သဘောမှာရှိတယ်ဆိုရင်လည်းနည်းတော့ခံစားလိုက်ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးလေး feel လို့ရလာတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုဘာလို့သိထားမိလဲဆိုတော့အဲ့ဒါဆို calculus သင်တန်းမှာတက်တော့ငါတောင်မြင်ဘူးတယ်ဆိုရင်ထင်တာဒီကငါတကယ်မှမြင်ဘူးနေဒီ formula ကိုတကယ်မှမြင်ဘူးနေ cosine ဘယ်မှာမြင်ဘူးလဲဆိုတော့ algebra မှာလည်း calculus မှာလည်းသင်ချာလည်း cos ခုလောက်ပါရောလားဟုတ်ကနေအဲ့ဆိုဒီဟာဘာမှမြင်ဘူးလေတကယ်မြင်ဘူးသလားလို့ဒီဟာကိုလေအော်သိပြီဒီဟာဘာမှမြင်ဘူးလေသိပြီဟုတ်ပါတယ်အဲ့ဆိုလေ intro to mathematics for machine learning course မှာမြင်ဘူးတဲ့ဟာပဲဟုတ်တယ်ဟုတ်မှတ်မိလားဘယ်သူမှတ်မိလဲမြင်လို့မှတ်မိလားညီမလေးဒီဟာလေးအဲ့ချင်းငါဒီ quiz ကိုတနေရာမှာမြင်ဘူးလေဘာမှမြင်ဘူးလေကြည့်နေတာဟုတ်ပါအဲ့ဆိုတင်ချာ course တစ်ခုလုပ်တယ်ပေါ့နော်အကလုံးလုံးရှားလေလို့ stop လုပ်လိုက်တယ်အောက်လိုက်ပေါင်းပြီး stop လုပ်လိုက်တာဟုတ်ပါပြီဒီဟာလေးကိုလည်းအဲ့ဒါလေးပဲစိတ်ထဲမှာ message တင်တယ်ပေါ့နော်အဓိကအန်ကားပါထက်ပြောမှန်းကိုင်း hello ဒါတော့ချူပြောပြမရှိဘူးတဲ့ဒီကတော့လေအဓိကဒီ analogy ကိုတနေ့နေဘာမှမြင်မှုပါလဲ flow class မှာလား by class မှာတနေ့မြင်ဘူးဆိုတော့ logic class မှာမမြင်ရော analogy ဘယ်လိုသင်မှုလဲအကြောင်းတော့သင်ရတာ analogy logic flow class မှာသင်ကြလား analogy နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မဆိုအဲ့ဒါလည်း reasoning မှာ analogy လို့ပါတော့အမှန်ဆို logic မှာ by reasoning တခုရှိပါလားဟုတ်တယ်ဟုတ်ဒီဟာ Socrates တို့ပါလဲခေါ်လဲအဲ့တစ်ခုတနေ့မှာတိတ်ချမြင်မှုတယ်တကယ်လို့Socrates က man ဖြစ်တယ်ဆိုရင်ဟိုကလည်း man ဖြစ်မလားပါအဲ့လိုမျိုးတိတ်ချတင်က logic နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ analogy နဲ့ပတ်သက်တာတိတ်ချတစ်ခုသင်ရတယ်ပေါ့နော် reasoner logical reasoning နဲ့ပတ်သက်ပြီး argumentative essay ရဲ့ခါလားမှတ်မိတော့အဲ့လိုမျိုး reasoning နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာမျိုးလေးကိုပေါက်တယ်ပေါ့နော်အဓိကသူ့ရဲ့ဒီ linguistic similarity လို့သူပြော linguistic regularity ပေါ့နော်ကျန်တာဒီ regularity လို့ similarity လို့ပြောမှဆိုဒါလည်းစင်တူယုံမစကားလုံးလေးပေါ့နော်ခုန encoding embedding တဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့အမှန်တော့ဒီman နဲ့သူတို့မှာတူတဲ့ဟာတစ်ခုမဟုတ်တစ်ခုရှိတော့ရှိမှာပဲလို့အဲ့ပုံစံမျိုးသူကရှာရတဲ့သဘောလေးပေါ့နော်ဒီဟာရဲ့ပုံစံမျိုးတော်တော်များဆိုသူကသူ့ရဲ့ဒီဟာဘယ်ရတယ်ဆိုသူကိုယ်က data အများကြီးသုံးထားပြီးရှာရတဲ့သဘောပေါက်တယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ပါအန်ကာပြပါ sorry Alex ကစကားများတတ်တယ်ပေါ့နော်ဒီမှာ analogy နဲ့ပတ်သက်ပြီးပြောရတာကြတော့အကအထင်ပေါ့နော်ဒီ what embedding လောက်တဲ့အချိန်မှာ what embedding လောက်တဲ့အချိန်မှာသူ့ရဲ့ value တွေက reasonable ဖြစ်ကြမယ်လို့ပြောချင်တာလို့ဆိုလို့ချင်တာလို့ထင်တယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဟို random value တွေဖြစ်လို့မရဘူးပေါ့နော်ကဏ္ဍတွေဖြစ်တယ်ဆိုပေမဲ့အဲ့ကဏ္ဍတွေက reasonable ဖြစ်နေရမယ်ဆိုတော့ကိုတုံးတဲ့ data ရဲ့ nature ကိုသိနေဖို့လိုတယ်လို့ထင်တယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် king နဲ့ queen ဆိုရင် king နဲ့ queen ဆိုတာကိုကမျက်လုံးထဲမှာမြင်ပြီးတာပေါ့သူက gender ရလည်း difference ဖြစ်မယ် royal ဖြစ်တဲ့နေရာမှာလည်းသူက close ဖြစ်ပြီးတော့ဘယ်လိုပြောရမလဲနီးစပ်မှုရှိပဲပေါ့အဲ့တော့ဒီရဲ့ data ကို factorize လုပ်တဲ့နေရာမှာ random value တွေဖြစ်လို့မရဘဲနဲ့ reasonable ဖြစ်တဲ့ value တွေဖြစ်ရမယ်ဒီ embedding လုပ်တဲ့အချိန်မှာအဲ့လိုမျိုးပြောချင်တာလို့မြင်တယ်ပေါ့အဲ့ဒါမှလည်းဒီ word တွေကြားတဲ့ relation ကိုရှာလို့ရမှာလို့ထင်နောက်တော့ကလေဒီအဓိကဒီဟာဘာနဲ့ဆိုင်လဲဆိုတော့ဒီ feature vector နဲ့တော်တော်လေးဆိုင်မယ်လို့မြင်နေပြီလားဒီ feature vector ဘာပေါ်လဲမူတည်ပြီးတော့ဒီဟာကိုတွက်တဲ့ဟာမျိုးတစ်ခုမဟုတ်တစ်ခုရှိရမယ်ဒီ typical example လို့တော့မဖြစ်နိုင်ဘူး randomly assign လို့လည်းမမြင်ဘူးဒါမှမဟုတ်ဒီဟာကိုဘယ်လိုတွက်လဲဆိုတဲ့ method ရှိရမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီဟာတွေကိုတွက်ဖို့ဆိုရင် तू ကဘယ်သူကဘယ်ဟာအများဆုံးဖြစ်တယ်လဲဘယ်ဟာအနည်းဆုံးဖြစ်တယ်လဲ तू ကရှိတယ်ဒီ embedding အတွက်ကိုဟွာတွေရှိမယ် तू algorithm တွေတက်ရှိမယ်
အဲ့ဒါလည်းအဲ့လိုပဲမြင်တယ်ဟုတ်အဲ့လိုမျိုး randomly လို့သူလုပ်မှာတော့ လက်လုံးချရေးလို့ကတော့ဘယ်သူမှမချရေးနိုင်ဘူးသူကဒီရှိပြီးသား corpus တွေကိုတုံးပြီးတော့ what embedding ဒီ value တွေထွက်လာဖို့ပြန် train ရလို့ခုနကနေကအရှိမပြောတာလေသူ transfer learning လည်းပြန်တုံးပြီး train နေဆိုတာအဲ့ဒီကထွက်လာတဲ့ output တွေကဒီ embedding ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် 4 dimension ဖြစ်မှာပေါ့နော် gender Ryan နဲ့ age full ဆိုတဲ့ 4 dimension နဲ့ metric vector တွေထွက်လာမယ် word တစ်လုံးချင်းစီအတွက်ဒီ output ထွက်ဖို့ခုနနေကအရှိမ train ခိုင်းတာပေါ့အဲ့တော့အဲ့ဒီ train တဲ့ result ကောင်းမကောင်းဆိုတာကဒီ reasonable ဖြစ်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ calculation ပေါ့ဒီလို man woman king queen နဲ့ပြန်ရှင်းပြီးတော့သူ့ရဲ့ result ကောင်းမကောင်းပြန်ပြီးတော့စစ်လို့ရတယ်ပေါ့ဒါကြတော့ဟိုမဟုတ်တော့supervise မဟုတ်တော့ဘဲနဲ့ unsupervised ဖြစ်သွားပြီဆိုတော့ corpus slide ကိုထည့်ပြီးတော့ train လိုက်မှာဆိုတော့ဒီ value တွေထွက်လာဖို့ man ဆိုရင် -1 0.01 0.03 0.09 ဆိုတဲ့ value တွေထွက်လာဖို့တက် train ပေးရမှာဟုတ်အဲ့လိုပဲမြင်အဲ့လိုမှသူ value တွေထွက်လာအောင်မသိရမှာသူအဲ့လိုလုပ်ဖို့ဆိုရတယ်သူ့မှာလုံးဝ လက်နဲ့ချရေးထားတော့မဟုတ်သူကဟိုမြင်တောင်ရတယ်ဆိုတဲ့ပေါ့ရေးပြထားတဲ့သဘောပေါ့နော်ဒီ properties 4မျိုးနဲ့ရေးပြထားတကယ်တမ်းကတော့ word တစ်လုံး properties ကအများကြီးရှိနိုင်တယ်ပေါ့ man ဆိုလို့ရှိရင်သိရမလားအများကြီးရှိနိုင်တယ်ဒီဟာအမှန်ဆိုတော့ feature တွေအဲ့ဒါဝယ်ပါမလားအမှန်ဆိုတကယ်သူ feature 300လည်းဖြစ်နိုင်တယ်3000လည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဟုတ်တယ်ဟုတ်ကိုအများကြီးအများဆိုလုပ်လို့ရတာပဲအဲ့လိုမျိုးဆိုတော့ဒီပါအဲ့ဆိုတော့နောက်ဆုံးတစ်ခုလေးကြည့်ရအောင်အဲ့ဆိုတော့ဒီဟာလေးတစ်ထောင်ပြီးသွားပြီဆိုတော့ကဒီဟာလေးကိုဘိုင်းတဲ့ဝေး question လေးတွေရှိကြလားမောင်လေးတင်းလို့ပါလို့ဆင်ပြေလားမောင်လေးကြော်သူလို့ပါလို့ငြိမ်နေကြတယ်ဗောခင်ဗျားတို့တွေပါလေကောင်မလေး short လေးပါလို့အလုံးဝစကားပြောရကြအောင်လားစနာကသိမလို့နဲ့အဲ့လိုအတန်လေးလုပ်ကြမယ်နောက်မို့လည်းအိပ်ပျော်သွားကြရတာလုပ်ပြင်မှန်းပြီးတော့ခဏလေးအတန်လုံးဝင်ပါလေဟာဗျာအဲ့ပြီးအဲ့ဒါအိပ်ပေါ့နော်ကျော်သူကတော့အိပ်ဆိုအိပ်နေဆိုတဲ့ဘောမှရှိတယ်သူ work from home တော့သူအိပ်ချင်တယ်သူအိပ်နေဆိုတဲ့ဘောကအေးပါဘူးအဲ့ဒါရေးခင်ဗျာအိပ်တယ်ကျွန်မခင်ဗျာအတန်ထွက်လာတယ်ဗောလေဟုတ်လားမောင်လေးဖြိုးလို့မောင်လေးတတုံးဆိုလည်းတန်ရွယ်ရဲရှားရတယ်ခင်ဗျားတို့တွေလုံးဝငြိမ်နေကြတယ်လို့ကဲပါအဲ့ဆိုဒီနောက်ဆုံး9မိနစ်လေးကြည့်အောင်ဟုတ်တယ်ဟုတ်ဒီနောက်ဆုံးလက်စလေးနဲ့ဒီ9မိနစ်လေးပြီးအောင်ကြည့်ရအောင်လို့နော်โอเคကဲပါဒါလေးပြီးအောင်ကြည့်တတ်မယ် Let's start to formalize the problem of learning a good word embedding. When you implement an algorithm to learn a word embedding, what you end up learning is an embedding matrix. Let's take a look at what that means. Let's say, as usual, we're using our 10,000 vocabulary. So the vocabulary is A, Aaron, orange, Zulu, maybe also unknown word as a token. What we're going to do is learn a embedding matrix E, which is going to be a 300 dimensional by 10,000 dimensional matrix. If you have 10,000 words in vocabulary, or maybe 10,001 if the unknown word token is one extra token. And the columns of this matrix would be the different embeddings for the 10,000 different words you have in your vocabulary. So orange was word number 6257 in our vocabulary of 10,000 words. So one piece of notation we'll use is that 6257 was the one hot vector with zeros everywhere and a 1 in position 6257. And so this would be a 10,000 dimensional vector with a 1 in just one position. So this isn't quite drawn to scale. Yes, this should be as tall as the embedding matrix on the left is wide. And if the embedding matrix is called capital E, then notice that if you take E and multiply it by this one hot vector, by O of 6257, then this will be a 300 dimensional vector. So E is 300 by 10,000 and O is 10,000 by 1. So the product will be 300 by 1, so the 300 dimensional vector. And notice that to compute the first element of this
vector, of this 300-dimensional vector, what you do is you would multiply the first row of the matrix E with this, but all of these elements are 0 except for element 6257. And so you end up with 0 times this, 0 times this, 0 times this, and so on. And then 1 times whatever this is, and the 0 times this, 0 times this, 0 times this, and so on. And so you end up with the first element as whatever is that element up there under the orange column. And then for the second element of this 300-dimensional vector we're computing, you would take the vector 06257 and multiply it by the second row of the matrix E. So again, you have 0 times this plus 0 times this plus 0 times all of these other elements, and then 1 times this, and then 0 times everything else, and add that together, and so you end up with this, and so on, as you go down the rest of this column. So that's why the embedding matrix E times this one hot vector here winds up selecting out this 300-dimensional column corresponding to the word orange. So this is going to be equal to E6257, which is the notation we're going to use to represent the embedding vector, the 300 by 1 dimensional vector for the word orange. And more generally, E for specific word W, this is going to be the embedding for a word W. And more generally, E times O subscript J, one hot vector with a 1 at position J, this is going to be EJ, and that's going to be the embedding for word J in the vocabulary, word J in the vocabulary. So the thing to remember from this slide is that our goal will be to learn an embedding matrix E, and what you see in the next video is you initialize E randomly and then use gradient descent to learn all the parameters of this 300 by 10,000 dimensional matrix, and E times this one hot vector gives you the embedding vector. Now, just one note, when we're writing out equations, it'll be convenient to write this type of notation where you take the matrix E and multiply it by the one hot vector O. But if when you're implementing this, it is not efficient to actually implement this as a matrix vector multiplication, because the one hot vector is, this is a relatively high dimensional vector, and most of its elements are 0. So it's actually not efficient to use a matrix vector multiplication to implement this, because you'd be multiplying a whole bunch of things by zeros. And so in practice, you'd actually use a specialized function to just look up a column of the matrix E rather than do this with a matrix multiplication. But when writing out the math, it's just convenient to write it out this way. But so in Keras, for example, there is a embedding layer, and if you use the embedding layer, then it more efficiently just pulls out the column you want from the embedding matrix rather than does it with a much slower matrix vector multiplication. So in this video, you saw the notation we'll use to describe the algorithms for learning these embeddings. And the key terminology is this matrix capital E, which will contain all the embeddings for the words in vocabulary. In the next video, we'll start to talk about specific algorithms for learning this matrix E. Let's go on to the next video. Let's look at a question to answer the why with the bubble, no? The EU where blue yala is we have. I do the other sample method to cool to pure dollars with the body, no? I mean, now we did time, but the dollars we have lamb, what that sample they were. The master kuna the the kuna EW let's remember the value of the blue dollars we have labor, no? To allow the check and can let's swing it one year. The high level of dollars we down into pure drive, no matter the quality embedded metric method is with the body work. The master, let's have to prove to your house that the house is not, let's in a mouse and none later. To the house, multiply or let's not able. The initial value below mile is a question, let's own out the yaw live, no? Now to pure up your by the high column, the randomly look to add it. From out only the randomly don't maybe my gradient on your jam your data value and sham and little to nearly take your water. Let's allow tell you of blue jar getting yama. Gradient the Charlie Jala the Jala the gradient. The Haja or the Gadi, Kuna, so the EW, the board, not the Muslim E over have our orange story. You have below sham and the A below sham and below sham, so somebody to the high one, no, the one hot
ကိုရင်ထုတ်လိုက်တယ်ပြီးတော့မှဒီဟာဒီ E ရဒီချိန်မှာ randomly ပထမဆုံး step အနေနဲ့ဆိုတော့ randomly လုပ်ထားမယ်ဆိုတော့ lesson ပဲပေါ့နော်ပထမဆုံးဒီ value တွေဘာမှမသိ300ဆိုတော့300 dimension နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီ feature ဆိုနေပေါ့နော်ကို300ဟာကို randomly လုပ်ပြီးတော့မှဒီ one hot encoding သူရရတဲ့ value တွေကဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးဒီမျိုးထွက်လာတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးနည်းနည်းလေးတော့ပြပြလာတဲ့ပုံစံမျိုးပဲဒီမှာဆို matrix multiplication သဘောတရားပေါ့နော်300နဲ့ဒီသူကဒီဟာနောက်မှလည်းဆို10ထဲမှာကျတဲ့ပုံစံမျိုးလေးပေါ့နော်ဒီဟာလေးနှစ်ခုအနောက်နှစ်ခုဒီနှစ်ခုကြေသွားရင်ဒီဟာလေးထွက်လာတယ်ပေါ့နော်ဒီပုံစံမျိုးတိုင်းပါပဲအဲ့လိုလေးမြင်လိုက်တယ်ပေါ့သင်ချာဆိုလဲဇက်ပြီးတော့မသွားကြဘူးစားလူတွေရောနည်းနည်းအမြင်လေး question လေးမေးကြရှိတာဒီဟာလေးကိုလေဒီတနည်းကတော့တိတ်ပြီးတော့အရင်အတုံးချရမှတ်တတ်တော့မဟုတ်ဒါပေမဲ့ဒီဟာကပေါ့နော်မျက်စိတွေထင်သာမြင်သာရှိအောင် sample method လေးသူပြောပြရတဲ့သဘောလေးပဲတကယ် real world application မှာတော့ဒါတွေကိုမသုံးတော့ဘူးလို့လည်းဆိုရင်သူဟာတိတ်ပြီးတော့ randomly လောက်ထားတာပြောဖြစ်တဲ့အတွက်တိတ်ပြီးတော့ accurate တိတ်မှန်မယ်လို့တော့မထင်ဘူးပေါ့နော် better method တော့ရှိကောင်းရှိနိုင်တယ်လို့ထင်တာပဲအန်ကာရောနည်းနည်းထည့်ပြောချင်သေးလားဒီဟာလေးကိုလေအန်ကာတော့ဒီမှာတိတ်မပြောချင်သူအသေးစိတ်ထည့်ရှင်းမယ်လို့ထင်Andrea တခုကသူကလုံးဝအနည်းဆုံးနော် Don't worry we'll talk about in next video နောက်ဗီဒီယိုမှာလည်းပြောရမယ်ပေါ့နော်တမောင်လေးတို့ရောတခြားမောင်လေးထွန်းခံလေးတို့ဘာလို့ရောနည်းမေးကြရှိတာဒီဟာလေးကိုဘယ်လိုမြင်လဲအတန်လေးလောက်ကြပါအတန်မလောက်ကျွန်မအိတ်နေလို့မြင်မင်းပါနော်အတန်မလောက်နေအိတ်နေကြပါလေဆိုပြီးတော့မရှိပါဘူးအဆင်ပြေကြလားနည်းနည်းဒီနေ့ဘယ်လိုမြင်လဲနည်းနည်းအရင် difficult ဖြစ်နေလားနည်းနည်း okay လားလိုက်နိုင်တာဘယ်လိုတဲ့လဲ opinion လေးပြောကြမယ်ကလေးတို့အဆင်ပြေလားအဲ့လဲဆိုရဒီတော်တော်များများဒီနေ့ဒီမှာပဲအံ့အောင်နော်အားလုံးလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ recording stop လုပ်လိုက်အောင်